הלכות שבת, פרק י ז, הלכה א', זאגט די הייליגע רמב ם מבוי שיש לו שלשה כתלים, א מבוי, אדער ווי מען דארף מנקד זיין א מבוי, א מבוי איז א גאס וואס איז פארמאכט פון דריי זייטן, והוא הנקרא מבוי סתום, דאס ווערט אנגערופן סתם א פארמאכטע מבוי, ס'איז אזוי ווי א ח', ס'איז פארבויט פון אלע דריי זייטן, און איין זייט, די פערדע עפענונג, איז אפן צו די גאס צו רשות הרבים. ומבוי שיש לו שני כתלים בלבד, און וואס טוט זיך א מבוי וואס האט נאר, למשל, צפון און דרום איז פארבויט מיט ווענט, אבער מזרח און מערב איז אפן פון ביידע זייטן, זה כנגד זה, והעם נכנסים ברוח זו, מענטשן קומען אריין פון איין זייט, ויוצאים בשכנגדה, הוא הנקרא מבוי המפולש, דאס ווערט אנגערופן א מבוי וואס איז מפולש, איז אפן, פאר דעם רופט מען א פלוש אין די טיר וואס פירט אריין די צימערל וואס פירט אריין אין בית מדרש, וואס איז אויך בדרך כלל די טיר דארט איז כנגד די פתח הבית מדרש, דאס איז א מבוי המפולש. זאגט די הייליגע רמב ם הלכה ב', היאך מתירין מבוי הסתום, וויאזוי קען מען מתיר זיין א מבוי וואס איז סתום? בעצם איז דאך עס שוין פארמאכט, יא? ס'איז אזוי ווי א ח'. אבער וואס דארף מען טון צו די פערדע זייט וואס איז נאך אפן? עושה לו בריח רביעית ביי די פערדע זייט מאכט מען לחי אחד, איין שטייעדיגע לחי א שטעקן ביי איינע פון די זייטן, או עושה עליו קורה, אדער ער לייגט א קורה, א ליגעדיגע שטעקן פון איין זייט צום אנדערן זייט, ודיו און ס'איז גענוג. ותחשב אותה קורה או אותו לחי כאילו סתם ס'וועט פאררעכנט ווערן אזוי ווי ס'וואלט פארמאכט ריח רביעית ויעשה ס'ווערט יעצט רשות היחיד ויהיה מותר לטלטל בכולו ווייל די אמת איז אזוי שדין תורה בשלש מחיצות בלבד מותר לטלטל איז שוין אזוי אויך א רשות היחיד ומדברי סופרים הוא אבער מדרבנן ריח הרביעית דארף מען צומאכן די פערדע זייט אויך ולפיכך די לו בלחי או קורה פאר דעם איז גענוג אזא ביליגע מחיצה פון א לחי או קורה. הלכה ג' והיאך מתירין מבוי מפולש וויאזוי קען מען מתיר זיין א מבוי וואס איז מפולש ס'איז אפן פון ביידע זייטן עושה לו צורת פתח מכאן ולחי או קורה מכאן דאס הייסט מען מוז קודם צומאכן געהעריג איין זייט און נאכדעם קען מען ביי די פערדע זייט וואס איז אפן מאכן א לחי או קורה וואס מיינט אבער גוט צומאכן איין זייט, ס'איז גענוג א צורת הפתח, דאס מיינט מען נעמט צוויי שטעקענעס פון צוויי זייטן, און נאך א שטעקן אדער א שטריק אין די הייעך, ומבוי עקום תורתו כמפולש, א מבוי וואס איז עקום, דאס מיינט א גאס וואס מען גייט אריין, ס'איז געמאכט אזוי ווי א ד', מען גייט אריין גראד, און נאכדעם דרייט מען זיך איין, איז דא א שאלה ווי אזוי קוקט מען עס אן, מען קען עס אנקוקן ווי איין מבוי המפולש, ווייל למעשה ס'איז אפען פון ביידע עקן, אדער קען מען עס אנקוקן ווי צוויי קליינע מבואות הסתומים, ס'דא איין מבוי הסתום, ווייל ווען מ'קוקט אריין גראד צו די מבוי זעט מען אז ס'מאכט זיך צו, אבער נאכדעם דרייט זיך עס איין, די ד' דרייט זיך איין צום אנדערן זייט, זאגט ער עס האט א דין ווי א מפולש און מ'דארף עס מתקן זיין פונקט ווי א מפולש. הלכה ד', מבוי שהוא שבור מתוכו ומדרונו רשות הרבים, וואס איז זיין א מבוי? וואס איז גראד אינעווייניג. דאס מיינט אז די גאנצע מבוי איז א געוויסע הייעך, און אויך די פתח המבוי אז מען קומט ארויס איז די זעלבע הייעך, נאר נאכדעם גייט מען אראפ צום רשות הרבים. די מבוי איז אויפגעהויבן און מען דארף אראפגיין אביסל צו די גאס. אדער לאמיר זאגן או שבור לרשות הרבים, לאמיר זאגן ווען מען קומט אריין די פתח ווען מען קומט ממש אריין צום מבוי איז עס נאך יא די זעלבע הייעך ווי די גאס, ומדרון לתוכו, מען גייט אראפ צו די מבוי אריין. ס'מיינט קודם קומט מען אן פון די גאס וואס איז אביסל הויעך, און מען גייט אריין אנפאנג פון די מבוי און נאכדעם גייט צו די געהעריגע מבוי גייט מען אביסעלע אראפ. בין כך ובין כך קומט אויס אז די הייעך פון די מבוי איז נישט די זעלבע הייעך פון רשות הרבים, ס'איז אדער העכער אדער נידריגער, און דערפאר אינו צריך לא לחי ולא קורה שהרי מובדל מרשות הרבים, ווייל למעשה איז עס שוין אזוי אויכעט מובדל ס'איז אפגעטיילט פון די גאס. הלכה ה', מבוי שצידו אחד כלה לים, א מבוי וואס איין זייט ענדיגט זיך ביים ים. וצידו אחד כלה לאשפה של רבים, די אנדערע זייט עפנט זיך, ס'איז אפן צו א אשפה א הויפן א בארג פון מיסט, אינו צריך כלום, ס'דארף גארנישט האבן, ווייל די ביידע זאכן איז ווי א מחיצה, די טיפעניש פון די ים איז א מחיצה, און א בארג וואס איז הויעך צען טפחים, די בארג פון די אשפה איז אויך א מחיצה, שאשפה של רבים אינה עשויה להתפנות, א אשפה וואס באלאנגט פאר רבים דארף מען נישט מורא האבן אז איין שיינער טאג וועט מען עס אוועקפירן פון דארט. אנדערש איז ווען ס'באלאנגט פאר א יחיד, ואין חוששין שמא יעלה הים שרטון, אזוי אויך דארף מען נישט מורא האבן אז די ים וועט זיך אויסטרוקענען, און דעמאלטס וועט שוין נישט זיין די טיפקייט פון דעם ים, וואס נאר די טיפקייט פון צען טפחים טוט עס מחשיב זיין אזוי ווי א מחיצה, מיר זעמער נישט חושש פאר דעם, ס'איז צוויי גוטע מחיצות. הלכה ו', מבוי מפולש. שהיה כלה לאמצע רחבה של רבים, וואס וועט זיין, כ'האב א מבוי וואס איז מפולש, מפולש מיינט נאכאמאל ס'איז דא פון צפון און דרום איז פארמאכט מיט ווענט, ס'איז דא חצירות דארט, און מזרח און מערב איז אפן, יעצט מערב דא איז אפן, אבער נאכדעם מזרח. ענדיגט זיך אין א רחבה. א רחבה איז א ליידיגע שטח וואס געווענטליך איז עס אחורי בתים ווי מען האלט סתם זאכן עצים וכדומה. יעצט ס'ענדיגט זיך אין א רחבה פון רבים. איז נישט ס'ענדיגט זיך אויף די גאס, געווענטליך מפולש מיינט ס'איז פון ביידע זייטן פון מזרח און מערב איז עס אפן צו א רשות רבים, אבער דא ענדיגט זיך עס א רחבה. איז אזוי אם לא היה מכוון כנגד פתח הרחבה הרי זה כסתום ואינו צריך מצד הרחבה כלום. אויב ס'איז נישט געווען מכוון קעגן די פתח הרחבה איז אזוי ווי פארמאכט. וואס מיינט עס? ווען מען קומט אריין צו די רחבה, מען האט געענדיגט די מבוי איז מען אריין צו א רחבה, די די רחבה האט אויך א טיר ארויסצוגיין צו די גאס, יא? צו די עכטע רשות הרבים, ווייל די רחבה איז דאך דאך א מקום וואס איז מוקף מחיצות, א פארמאכטע פלאץ, אזא רשות היחיד ווי מען וואוינט נישט. יעצט קומט אויס איך בין ארויס פון די מבוי צום רחבה, שפעטער איך גיי נאך אביסל גיי איך באגעגענען די פתח וואס פירט ארויס צו די גאס, דארפסטו זיכער מאכן אז ס'זאל נישט זיין די צוויי טירן זה כנגד זה, די פתח המבוי, דארט ווי ס'ענדיגט זיך די מבוי, דאס מיינט פון איין זייט איז דא די מבוי, מ'קומט אריין מזרח פון די מבוי איז דאך מפולש צו די גאס, נאכדעם די מערב זייט פון די מבוי איז אפן צו די רחבה, אבער מ'גייט אביסל ווייטער אין די רחבה איז עס ממש זה כנגד זה, ס'איז זה מול זה, איז די עפענונג צו די גאס וועט עס פאררעכנט ווערן ווי א מבוי המפולש, ווייל למעשה ווען איינער שטייט אינמיטן פון די מבוי זעהט ער, פון איין זייט זעהט ער דארט די גאס, די רשות הרבים, און פון די אנדערע זייט זעהט ער אויך רשות הרבים, ער זעהט די עפענונג, הגם ס'איז דא א רחבה אינצווישן. די טיר טאר נישט זיין פתחיהם מכוונים זה לזה. נאך א זאך וואס מ'דארף זיכער מאכן. אם לא היה מכוון כנגד פתח הרחבה הרי זה כסתום ואינו צריך מצד הרחבה כלום, אבל אם היה כלה נאך א זאך אויב ס'ענדיגט זיך לצדדי הרחבה אסור, אויב ס'ענדיגט זיך צו די זייט איז אסור, און וואס דאס מיינט איז אזוי, אז מ'גייט אין די מבוי. נאכדעם קומט מען אריין אין די רחבה, איך וויל אז דו זאלסט אריינקומען אינמיטן פון די רחבה, דאס מיינט אז ווען דו האסט געענדיגט גיין אין די מבוי, דו קומסט אריין אין די רחבה, זאל מען קענען זיך אויסדרייען רעכטס, לינקס, ס'ווערט ברייטער, ס'טאקע הייסט א רחבה, א ברייטע פלאץ. אויב אבער ווען מען קומט אן צו די רחבה, איז למשל די רעכטע זייט קען מען זיך טאקע איינדרייען, מען קען פארברייטערן זיך, אבער די לינקע זייט גייט מען גראד, מען קען נישט גיין מאכן א לינקס, ווייל די וואנט ווערט נמשך. די וואנט פון די מבוי די כותל המבוי איז ממשיך צו זיין די וואנט פון די רחבה און דאס פירט ארויס ביז די גאס ארויס. דעמאלטס האב איך א פראבלעם. דעמאלטס ביסטו אפן צו די גאס און ס'הייסט ווייטער ווי א מבוי המפולש. הייסט עס אזוי צוויי נקודות וואס מ'דארף אין אכט נעמען. די ערשטע נקודה לאמיר טאקע אנפאנגען מיט די צווייטע זאך וואס מ'האט געזאגט. מאך זיכער אז ווען דו קומסט אריין צו די רחבה, ביסט ארויס פון די מבוי וואס פירט דיך צו די רחבה, זאל מען קענען זיך איינדרייען רעכטס און לינקס, ס'זאל זיין באמצע הרחבה. נישט לצדדי הרחבה וואס מיינט אז איין זייט פון די וואנט ציט זיך ווייטער. יעצט צווייטנס געדענק די אנדערע הלכה וואס מ'האט פריער געזאגט, אפילו ווען די מבוי ענדיגט זיך לאמצע הרחבה, דארפסטו אויך זען אז די טיר וואס פירט ארויס פון די רחבה צו די רשות הרבים זאל אויך נישט זיין כנגד די פתח המבוי פון יענע זייט וואס דארט איז דאך עס יא אפען די מבוי צו די געהעריגע גאס, זע אז ס'זאל נישט זיין יענע פתח דארט וואס פירט ארויס פון די רחבה כנגד דעם ערשטן פתח. נאר ס'זאל זיין אוועקגערוקט. זאגט ער ווייטער, דאס איז אלץ ווען די רחבה באלאנגט פאר רבים, קען מען אננעמען אז די וועג, די צורה אזוי ווי ס'זעט יעצט אויס אזוי וועט עס בלייבן. וואס וועט זיין אבער ואם היתה של יחיד אף לאמצעה אסור, אויב ס'באלאנגט פאר א יחיד איז לאמצעה אויך אסור, פארוואס? ווייל פעמים בונה מצד אחד, ונמצא כלה לצידה של רחבה, ס'קען זיין יעצט כמו שהיא ענדיגט זיך די מבוי אריין אינמיטן פון די רחבה, מען קען זיך דרייען רעכטס און לינקס פון ביידע זייטן, אבער איין שיינע טאג גייט יענער באשליסן, די בעל הרחבה האט מחליט געווען אז ער גייט מאכן א וואנט, אזוי אז ס'גייט זיך יא ציען גראד די וואנט די כותל המבוי פון איין זייט וועט פארן ווייטער דורך די רחבה, אן דעם וואס מען זאל קענען זיך אריינדרייען אין די רחבה פון ביידע זייטן, וואס דעמאלטס הייסט עס כאילו ס'פירט ארויס גלייך צו די גאס, און ווייל איך ווייס שוין נישט ווען דאס קען פאסירן, האב איך געזאגט מ'טאר דארט נישט מטלטל זיין, ס'הייסט געהעריג ווי א מבוי המפולש, אוודאי מ'קען עס מתקן זיין, מ'מאכט א צורת הפתח, ווי ס'האבן מיר פריער געזען, אבער דאס קען שוין נישט הייסן א מבוי הסתום, ס'ווערט שוין א מבוי המפולש. זאגט ער ווייטער הלכה ז', אין המבוי ניתר בלחי או קורה, א מבוי קען נישט ווערן מותר דורך א לחי און א קורה עד שיהיו בתים וחצרות פתוחות לתוכה, ס'איז דא א ספעציעלע וועג וויאזוי א מבוי דארף אויסזעהן, און אויב ס'זעהט אויס אנדערש ווי דעם, אמאל קען עס פאררעכנט ווערן ווי א חצר, וואס א חצר כדי ס'זאל הייסן פארמאכט, איז דא הארבערע הלכות ווי א מבוי, מ'זעהט דאך ווי ביליג מ'קען אפקומען מיט א מבוי, אז איין זייט איז אפן זאגסטו ס'איז גענוג צו לייגן א לחי או קורה. און ביי א חצר איז נישטא אזא זאך, באלד וועט מען זעהן וויאזוי א חצר דארף זיין פארמאכט, איז אזוי, דעמאלטס הייסט עס א מבוי ווען ס'איז דא בתים וחצרות פתוחות לתוכו, דאס מיינט ס'איז דא, מ'גייט אריין אין די מבוי אין די גאס, און אין די מבוי איז דא אזעלכע טירן אריינצוגיין צו חצרות וואס אין יעדע חצר קען מען אריינגיין צו הייזער, איז ס'מוז זיין בתים וחצרות, ויהא אורכו מארבע אמות. ולמעלה, און ס'מוז זיין די לענג פון די מבוי מוז זיין פיר אמות, נאך א זאך ויהא אורכו יותר רוחבו ס'מוז זיין לענגער ווי ברייטער, נאר דעמאלטס האט עס די צורה פון א מבוי, אבל מבוי שאורכו כרוחבו אויב ס'איז פונקט די זעלבע די לענג ווי די ברייט, הרי הוא כחצר, און וואס איז אז ס'איז א חצר, ואינו ניתר אלא בשני לחיים משני רוחותיו, כל לחי במשהו, דעמאלטס מוזטו לייגן צוויי לחי'ס פון ביידע זייטן. או בפס רוחב ארבעה מרוח אחת, אדער קענסטו לייגן א שטיק האלץ וואס איז פיר טפחים פון איין זייט, דאס מיינט ביי א מבוי מתיר צו זיין איז גענוג איין לחי, אדער א ליגעדיגע איין קורה. א חצר וואס איז אפן פון איין זייט, א חצר איז דאך פארמאכט פון אלע זייטן, יא? און ווען עס איז אויפגעריסן פון איין זייט און מען וויל מתקן זיין יענע זייט, דארף מען אויך נישט בויען א געהעריגע גאנצע וואנט, אבער דעמאלטס קומט מען נישט אפ אזוי ביליג ווי מיט איין לחי, מען דארף לייגן אדער צוויי לחי'ס, א משהו יעדער איינס, אדער קענסטו לייגן נאר פון איין זייט אויב דו ווילסט, אבער ס'מוז זיין א שטיק האלץ וואס איז ברייט פיר טפחים. הלכה ח', חצר שאורכה יתר על רוחבה, אזוי ווי אונז האמיר געשמועסט אז שמאל און לאנג איז א מבוי, אזוי זעט אויס א מבוי, א חצר זעט אויס געווענטליך פירעקעדיג, ברייט און לאנג די זעלבע. איז פונקט ווי אונז האמיר געזאגט ביי א מבוי אויב ס'זעט אויס חצר'דיג באקומט עס א דין ווי א חצר, דאס מיינט אז ס'איז בערך די זעלבע אורכו כרוחבו, די זעלבע זאך פארקערט ווען א חצר זעט אויס ווי א מבוי באקומט עס א דין פון א מבוי, חצר שאורכה יתר על רוחבה, ס'איז שמאל און לאנג, הרי היא כמבוי און פארדעם באקומט עס די קולא וניתרת בלחי או קורה, ס'ווערט מותר דורך א לחי אדער קורה אליין. ומבוי שאין בתים וחצרות פתוחות לתוכו ס'איז נישטא גענוג געהעריג. חצרות און בתים, וואס מיינט עס? כגון שלא היה בו אלא בית אחד או חצר אחת, נאר דא איין הויז אדער איין חצר, און איך וויל ס'זאל זיין צוויי חצרות, און אין יעדע חצר זאל זיין צוויי בתים, דאס מיינט כאטשיג פיר הייזער, וכן מבוי שאין באורכו ארבע אמות אדער ס'פעלט די שיעור פון ד' אמות די לענג פון די מבוי, אינו ניתר אלא בשני לחיים או בפס ארבעה ומשהו. איז ווי געזאגט קען עס נישט הייסן מבוי און ס'באקומט א דין סתם פון א חצר, וואס א חצר דארף זיין צוויי לחי'ס אדער פס ארבעה. הלכה ט', מבוי שאין ברוחבו שלושה טפחים אינו צריך לא לחי ולא קורה. א מבוי וואס איז אזוי שמאל אז ס'האט נישט קיין ברייט פון דריי טפחים דארף גארנישט האבן ומותר לטלטל בכולו שכל פחות משלושה הרי כלבוד. ס'הייסט לבוד, ס'איז אינגאנצן פארמאכט. מבוי שהכשירו בקורה. א מבוי וואס מ'האט געלייגט א קורה פון אויבן, אף על פי שמותר לטלטל בכולו, כרשות היחיד. הזורק מתוכו לרשות הרבים או מרשות הרבים לתוכו פטור. כאטש אפילו דו האסט יעצט פארזיכערט אז די מבוי ווערט לכל דבר א רשות היחיד לכאורה ווייל מ'מעג דאך מטלטל זיין, אבער ניין אויב איינער וועט ווארפן פון די מבוי צו רשות הרבים וועט ער זיין פטור. פארוואס? ווייל די קורה וואס דו האסט געלייגט פון אויבן האט עס נישט באמת צוגעמאכט, שהקורה משום היכר היא עשויה, עס איז נאר געמאכט אלס א היכר. ווען דו זאלסט לייגן א לחי, איז אויך זעט עס נישט אויס צוגעמאכט בכלל, עפעס א בעזעם שטעקן אוועקגעשטעלט, אבער דעמאלטס ווערט עס ווי א מחיצה, אבל אם הכשירו בלחי הזורק מתוכו לרשות הרבים, או מרשות הרבים לתוכו חייב, שהלחי הרי הוא כמחיצה ברוח רבועה, ס'מאכט אזוי ווי א וואנט, אבער די קורה מאכט נישט א וואנט, און באמת איז אביסל שווער צו פארשטיין וואס די רמב"ם זאגט דא, און די ראב"ד מוטשעט זיך, הא מילתא קשיא טובא זאגט ער איך פארשטיי נישט, כיוון שמותר לטלטל בכולו, ממה נפשך אויב מ'איז מתיר מטלטל צו זיין סיי דורך א לחי און אויך דורך א קורה איז א סימן אז די ביידע מאכן צו די רשות אז ס'זאל ווערן די מבוי א גאנצע רשות היחיד, אויב אזוי אלמא במבוי שיש לו שלש מחיצות קאמר. זעסט דאך ס'האט געהעריגע מחיצות. וקיימא לן אונז האמיר דאך סתם אזוי געזאגט נאך אין אנפאנג אז פארמאכן עפעס מיט די פערדע זייט, די פאקט אז ס'איז דא ג' מחיצות מאכט עס שוין מן התורה א רשות היחיד, ווי קען זיין מ'איז נישט חייב? וכי באו חכמים להקל בשל תורה להתירן קורה, דאס הייסט ס'איז שוין דריי מחיצות איז שוין א רשות היחיד, יעצט האמיר געלייגט עפעס ביי די פערדע, טאקע נאר א ביליגע זאך א קורה וואס איז נאר א היכר, אבער דאס מאכט עס עפעס ערגער ווי וואס ס'איז געווען ביז יעצט. און די מפרשים זענען מאריך דא, די מגיד משנה האט א שמועס אז ווייזט אויס די רמב"ם האט געלערנט אז ס'ווערט נאר א כרמלית. אוואדע ס'איז נישט קיין רשות הרבים, אבער ס'איז נאכנישט קיין רשות היחיד. נו וויאזוי מעג מען דעמאלטס מטלטל זיין? מ'מעג ווייל ס'איז א כרמלית, און א כרמלית איז דאך נאר א איסור דרבנן מטלטל צו זיין. זאגט די רבנן, די כרמלית בין איך מתיר. אז דו לייגסט א קורה בין איך מתיר. געדענק אבער נישט ווייל ס'איז געווארן א עכטע רשות היחיד, נישט אז מ'זאל ממש מחייב זיין א חטאת פאר איינער וואס ווארפט ארויס צו די גאס. ס'איז נאר אז דא מעג מען טראגן ווייל ס'איז געווארן א כרמלית, און א כרמלית וואס דו לייגסט א קורה בין איך מתיר. אבער א לחי אז מ'שטעלט אוועק ווערט עס יא באמת פארמאכט, איז עס נישט קיין כרמלית, א געהעריגע רשות היחיד, אבער רוב ראשונים לערנען נישט אזוי, און רוב לערנען אז ס'ווערט טאקע א רשות היחיד גמור סיי דורך א לחי וואס שטייט סיי דורך א קורה וואס ליגט, ווערט די מבוי אין געהעריג פארמאכט א רשות היחיד, און ממילא האט עס נישט נאר די קולא אז מ'קען מטלטל זיין דארט, ס'האט אויך די חומרא אז אויב איינער ווארפט ארויס צו די גאס אדער פון די גאס צו די מבוי איז ער חייב. הלכה י. שני כתלים רשות הרבים, עס איז דא צוויי ווענט אין רשות הרבים פון ביידע זייטן, והעם עוברים ביניהם און מענטשן גייען דורך אינצווישן, כיצד מכשיר ביניהם ווי אזוי קען ער מכשיר זיין צו קענען אינמיטן מטלטל זיין צווישן די צוויי ווענט, יעצט אוודאי צוויי ווענט איז נאכנישט קיין רשות היחיד. אבער וואס קען איך טון? עושה דלתות מכאן ודלתות מכאן, ער קען מאכן טירן פון ביידע זייטן, ואחר כך יעשה ביניהם רשות היחיד, און נאכדעם וועט ווערן רשות היחיד אינצווישן. דאס מיינט ער האט א מצב פון מפולש, ס'איז נישט קיין מבוי, ס'איז א גאס וואס איז מפולש, ס'איז דא א וואנט פון ביידע זייטן, אבער פון דא, פון מזרח און מערב, קומט מען און מען גייט, מאך אבער טירן. דו מוזט נישט אפשטעלן די גאנצע פארקער, מען קען ווייטער גיין. ואינו צריך לנעול הדלתות בלילה, מען דארף עס אפילו נישט צומאכן ביינאכט, אבל צריך שיהיו ראויות להינעל, עס דארף זיין ראוי אז ס'זאל זיין מעגליך צוצומאכן, היו משוקעות בעפר, אויב ס'איז למשל איינגעזינקען אין ערד מפנה אותן ומתקנן להינעל, דארף עס זען ס'זאל אלעמאל זיין גרייט, מעגליך, מוכן ומזומן עס צוצומאכן. איז דא א שאלה אין די פוסקים בנוגע מאכט זיך אמאל אין א שטאט וואס איז דא אזעלכע חצרות הפתח אבער די רעגירונג לאזט עס נישט צומאכן כאילו מצד עצמו איז ראוי להינעל אבער די שאלה איז צו ס'הייסט ראוי להינעל איז דא וואס זאגן אז נישט און פון רמב"ם איז עפעס משמע אזוי דא וואס זענען מדייק אין כוכב מיעקב און אנדערע פוסקים אז ס'מוז זיין ממש בפועל ראויות להינעל אבל צורת פתח או לחי וקורה אינה מועילה בהכשר רשות הרבים. ס'העלפט אבער נישט כדי מכשיר צו זיין א רשות הרבים, דאס הייסט ווען דו האסט נאר צוויי ווענט, דו האסט נאכנישט א מבוי, וואס א מבוי איז ווי א חית און מ'דארף נאר מתקן זיין די פערדע זייט, דו ביסט נאך אינגאנצן אפן, ביסט געהעריג אינמיטן די גאס, רשות הרבים קען מען נישט מתקן זיין דורך שוואכערע זאכן, לחי, קורה, אדער אפילו צורת הפתח וואס מיינט צוויי שטעקענעס מיט א שטעקן פון אויבן, מ'מוז האבן געהעריגע טירן. אז דו'סט מאכן א טיר, דעמאלטס וועט זיין גוט. די אמת איז מען קען אויך מאכן איין טיר פון איין זייט, און נאכדעם קען מען שוין מאכן אפשר א לחי וקורה פון די אנדערע זייט, דאס האט מען געלערנט אויבן ביי מבוי, א מבוי א מפולש, יא ס'איז אפן פון ביידע זייטן, איז, און מ'וועט שוין זען באלד, מ'האט שוין געהאט דערמאנט וועגן דעם, אז מ'מוז קודם צומאכן. א צורת הפתח פון איין זייט, און נאכדעם קען מען מאכן אדער א דלת פון איין זייט, נאכדעם קען מען מאכן לחי וקורה ביי די פערדע זייט. איז דא האט מען צוטון ווען איינער איז ממש אינמיטן די גאס און ס'איז אפן פון ביידע זייטן, זאגט דער רמב"ם דארפסט מאכן טירן פון ביידע זייטן כאטש אפילו ס'איז נישט בפועל פארמאכט. הלכה י"א, מותר לטלטל במבוי תחת הקורה, מ'מעג מטלטל זיין אין א מבוי אונטער די קורה, דאס מיינט אינעווייניג נאך די קורה אריינציר צו די מבוי מעג מען דאך אוודאי מטלטל זיין, אבער אונטער די קורה מעג מען שוין. אויך, או בין הלחיים אדער צווישן די צוויי לחי'ס. במה דברים אמורים בשהיה סמוך לרשות הרבים, אבל אם היה סמוך לכרמלית, אויב די מבוי קומט ארויס צו די רשות הרבים אזוי ווי עס איז געווענטליך, אבער אמאל א מבוי איז אפן ביי די פערדע זייט צו ווי? נאר צו א כרמלית, למשל צו א פעלד, אויב ס'איז סמוך לכרמלית, אסור לטלטל תחת הקורה, או בין הלחיים, עד שיעשה לחי אחר להתיר תוך הפתח. ביז ער וועט מאכן נאך א לחי. דאס מיינט אז ער קומט אריין אנפאנג פון די מבוי און ער זעט זיך יעצט גלייך לעבן די לחי, קעגן איבער די לחי. ער וויל שוין מטלטל זיין, ער קען נישט. וויאזוי קען איך יא מטלטל זיין ווען איך בין לעבן די לחי? מאך איין לחי ארויסציר, א לחי פאר די לחי, אז די צווייטע מער אינעווייניגסטע לחי זאל זיין מותר בטלטול קעגן אים. און ס'הערט זיך אביסל ווי א פארקערטע זאך, דעמאלטס ווען ס'איז אפען צו א כרמלית אויב עפעס דארף זיין גרינגער ווי ווען ס'איז אפען צו רשות הרבים. זאגט אבער די רמב"ם א אינטערעסאנטע סברה וואס שטייט אין די גמרא, אז דעמאלטס ווען די מבוי איז אפען צו די כרמלית, שהרי מצא מין את מינו וניעור, ווייל ס'ווערט אזוי ווי אויפגעוועקט א מין את מינו, ווייל וואס איז די שטח די מבוי איז דאך נישט קיין רשות היחיד אינגאנצן, ס'איז נישט קיין רשות הרבים, ס'איז אזוי ווי אזא כרמלית. פריער האט מען געלערנט טאקע בדעת הרמב"ם אפשר אזוי. און וואס איז די גאס דא? זאגסטו אז ס'איז אפן אויך צו א כרמלית? ווערט עס שנעלער צוגעקלעבט, ס'איז א מאגנעטישע כח וואס קלעבט זיי צו, אז די חלק, די גבול, די אנפאנג, די שוועל ווען מ'קומט אריין צו די מבוי, זאל כאילו ווערן מחובר באהאפטן צו די גאס, און ס'איז נאך אפן צו די גאס. דו קענסט נישט זאגן, שוין, איך בין שוין ביי די לחי, איך מעג שוין מטלטל זיין, ווייל דאס איז ממש ביי די גבול ווערט עס נאך אריינגעצויגן צו די גאס, ווייל ער פארשטייט זיך גוט מיט די גאס, ווייל ער איז דא א כרמלית, די מבוי, און די גאס איז א כרמלית, מה שאין כן ווען די גאס איז אפגעטיילט פון אים ווייל ס'איז א רשות הרבים, און ער איז שוין ביי די לחי וואס איז מער כרמלית, איז ממילא ווערט עס נישט מחובר צו די גאס, און אויב אזוי קען מען טאקע יא מטלטל זיין שוין דארט תחת הקורה אדער לעבן די לחי. הלכה י"ב. בכל עושין לחיים מען קען מאכן א לחי פון סיי וואס, אפילו בדבר שיש בו רוח חיים, אפילו באיסורי הנאה, מען קען מאכן מיט לעבעדיגע זאכן א לחי, און מען קען אויך מאכן מיט איסורי הנאה. דאס מיינט, עבודה זרה עצמה, א מענטש נעמט עבודה זרה, או אשרה שעשה אותה לחי כשר, שהלחי עביו כל שהוא, וויבאלד די לחי האט נישט קיין שיעור, די כלל איז, יעדע זאך וואס דארף האבן א שיעור קען מען נישט נוצן איסורי הנאה, ווייל איסורי הנאה דארף מען דאך פארברענען, און אויב ס'פארברענט, קוק איך עס שוין יעצט אן טאקע ווי ס'איז שוין אש, כסותה מיכתת שיעורה, ס'איז צושטויסן די שיעור, און דו האסט נישט דא קיין שיעור, אזוי ווי מ'קען נישט נוצן א לולב פון אן אשרה בוים, ווייל א לולב דארף זיין א געוויסע שיעור פון טפחים, און איך זעה נישט די שיעור פון טפחים ווייל ס'איז שוין פארברענט, אבער א זאך וואס דארף נישט האבן קיין שיעור, איז זאגט די לומדות, וואס איז די לומדות? ס'איז כאילו שוין אש, נו וואס איז? ס'איז אש. אש איז נישט קיין שיעור, נו איך דארף דא אויך נישט קיין שיעור. אש איז נאך אלץ עפעס, אבער ס'איז גענוג א כל שהוא. די לחי וויבאלד ס'דארף נישט האבן קיין שיעור, קענסטו מיר נישט זאגן איך זע א לחי פון אש, ווייל אפילו ס'איז געמאכט פון אש איז אויך גוט, ווייל ס'איז א כל שהוא. באלד וועט מען זען אז די קורה וואס מען לייגט אין די הייעך דארף יא זיין א שיעור, פארדעם קען עס נישט זיין פון עבודה זרה. מען דארף אין אכט נעמען וואס טוט זיך מיט הנאה, מען טאר דאך אבער נישט הנאה האבן פון עבודה זרה. יא שיעור, נישט שיעור, האסט דאך הנאה. די תירוץ איז איך האב נישט דירעקט הנאה פון דעם. דאס געבט מיר נישט יעצט קיין הנאה. דאס מאכט אז די מבוי ווערט אזוי ווי צוגעמאכט. און איינמאל ס'איז צוגעמאכט ווערט עס א רשות היחיד גמור און ממילא מעג מען מטלטל זיין. ס'איז נישט אזוי ווי איינער גייט און ער זעצט זיך אוועק אויף דעם אשרה בוים און ער האט הנאה פון דעם. זאגט דיר ווייטער דער רמב"ם, גובה הלחי אין פחות מעשרה טפחים, ס'מוז זיין הויעך צען טפחים כאטשיג, רחבו ועביו כל שהוא די ברייט און די דיקייט איז נישט קיין חילוק ס'מעג זיין אפילו א כל שהוא. הלכה י"ג, בכל עושין קורה מ'קען מאכן א קורה פון סיי וואס אבל לא באשרה אבער נישט מיט אן אשרה לפי שיש לרוחב הקורה שיעור ווייל דא איז יא דא א שיעור ווי ברייט די קורה דארף זיין און ממילא קומט אויס אז דו האסט גענומען אן אשרה'דיגע קורה איז עס אזוי ווי פארברענט ס'איז אש און ס'האט נישט די שיעור וכל השיעורין אסורים מן האשרה און אלע שיעורים זאכן קען מען נישט נעמען פון אשרה וכמה רוחב הקורה ווי ברייט דארף עס טאקע זיין זאגסט מיר ס'האט א שיעור פון ברייטקייט נו וויפיל איז די שיעור? אין פחות מטפח כאטשיג א טפח ועביה און די דיקקייט די ברייט דארף זיין א טפח די דיקקייט איז כל שהוא אבער געדענק, והוא שתהיה בריאה, ס'דארף זיין גענוג שטארק לקבל אריח, ס'דארף קענען פארנעמען א ציגל וואס הייסט אריח, שהיא חצי לבנה, ס'איז א האלבע לבנה של שלושה טפחים על שלושה טפחים. א ציגל א לבנה איז דריי ביי דריי טפחים, און דאס דארף זיין איינס און א האלב, דאס הייסט די ברייטקייט פון איינס און א האלב אזא מין ציגל דארף קענען ווערן ארויפגעלייגט אויף וואס? אויף דעם. קורה, און די אמת איז אז דאס איז טאקע די סיבה פארוואס מען דארף האבן א קורה וואס איז ברייט א טפח, ווייל איינמאל כ'האב א ברייטע טפח קען מען ארויפלייגן א ציגל וואס איז א טפח און א האלב, ווייל ס'מעג זיך ארויסשטעקן פון די זייטן א משהו, דאס מיינט א פערטל און א פערטל פון ביידע זייטן, און די עיקר זיצט אינמיטן. אבער די רמב"ם לייגט צו א נקודה, סיי ס'קען פארנעמען טאקע די ברייט פון א טפח, קען פארנעמען א ציגל פון א טפח און א האלב, אבער אויך שטארק דארף עס זיין כדי ס'זאל טאקע בפועל קענען זיצן אויף דעם א ציגל. איך גיי נישט ארויפלייגן קיין ציגל, אבער ס'מוז זיין אזוי שטארק. וואס טוט זיך מיט די זאך וואס האלט די קורה אויף זיך אין ביידע זייטן אויב ס'איז דא א מעמד? אמאל ליגט די קורה אויף די ווענט אליין, אבער אמאל איז דא א מעמד פאר די קורה, ווי שטארק דארף יענץ זיין? אין די גמרא איז דא א מחלוקת אין דעם, צי די מעמד פון די קורה דארף זיין לכאורה גענוג שטארק צו קענען פארנעמען סיי די קורה און סיי די ציגל, ווייל דו זאגסט דאך אז די קורה דארף זיין גענוג שטארק פאר זיך, אבער צו האלטן אויך א ציגל אויף דעם. יעצט די מעמד דארף קענען פארנעמען אויף זיינע אקסלען ביידע, די מעמד מיינט אויף וואס די קורה זיצט, וואס אויף די קורה איז דא א ציגל, הגם בפועל ליגט נישט קיין ציגל אויף דעם, ס'איז אבער דא א דעה וואס זאגט ניין. די מעמד דארף קענען האלטן די קורה. כאטש ס'קען נישט פארנעמען א קורה מיט א ציגל, ס'גארנישט, איך בין א מעמד פאר די קורה. גראדע ווען מען קוקט אויף די קורה דארף מען זען אז די קורה דארף קענען פארנעמען א ציגל, די לבנה, די אריח, אבער נישט ביי די מעמידים. לאמיר זען וואס די רמב"ם פסק'נט. זאגט ער ומעמידי קורה צריכין שיהיו בריאין כדי לקבל קורה וחצי לבנה. די רמב"ם נעמט אן לחומרא אז מען דארף זיין ווי מען זאגט רעאליסטיש, למעשה אויב דו ווילסט לייגן דא א קורה וואס די קורה דארף קענען פארנעמען א חצי לבנה, דארפן זיין די מעמידי הקורה גענוג שטארק צו קענען האלטן ביידע. הלכה י"ד, כמה יהיה פתח המבוי ויהיה די להכשירו בלחי או קורה. וואס איז די שיעור פון די פתח המבוי אז מען זאל קענען טאקע יוצא זיין אזוי ביליג ווי מען האט געזאגט ביז יעצט מיט א לחי אדער א קורה, גובהו אין פחות מעשרה טפחים עס מוז זיין אזוי ווי א טיר, א טיר איז כאטשיג הויעך צען טפחים, ולא יתר על עשרים אמה עס טאר נישט זיין העכער צוואנציג אמה, ורחבו עד עשר אמות, ברייט נאר ביז צען אמות דעמאלטס הייסט עס א טיר, מער פון דעם הייסט שוין א פירצה. במה דברים אמורים שלא היה לו צורת פתח, דאס ווען עס האט נישט קיין צורת פתח, מען קומט אריין אין די מבוי, און ס'איז נישט דא א צורת הפתח וואס מיינט א קנה און א קנה און עפעס פון אויבן, נאר סתם ס'איז דא צוויי ווענט און מ'קומט אריין א מבוי זעט מען דאך אזוי ווי א ח' מ'זעט צפון דרום און מזרח און פון מערב קום איך אריין. אבער אויב ווען מ'קומט אריין צו די מבוי איז דא ממש א פתח, מ'זעט א צורה דארט, אבל אם היה לו צורת פתח איז גארנישט קיין פראבלעם אפילו היה גבוה מאה אמה, אדער או פחות מעשרה ס'איז גאר הויעך אדער גאר נידריג, או רחב מאה אמה אדער גאר ברייט. הרי זה מותר איז אלעס מותר, ווייל די צורת הפתח געט עס א צורה פון א מבוי, מען קומט יעצט אריין צו די מבוי, אזוי ווען ס'איז דא ווייניגער ווי צען טפחים די הייעך, אדער מער ווי צוואנציג אמה די הייעך, אדער מער ווי צען אמות די ברייט, האט מען געזאגט ס'נעמט אוועק ס'גנב'עט די צורה פון א אויסזען פון אריינגאנג פון א פתח, איך וויל דאך דא לייגן א לחי וקורה. צו קענען לייגן א לחי וקורה מוז זיין א געהעריגע אריינגאנג וואס האט פארלוירן די גאנצע צורה, מה שאין כן ווען איך מאך א צורת הפתח זעט מען דאך א פתח, ווי הויעך די פתח איז, ס'איז גאר הויעך, נידריג, אבער ס'איז א צורת הפתח און ס'איז גוט. למעשה וואס די רמב"ם זאגט אז אפילו נידריגער ווי צען טפחים קען אויך ווען ס'איז דא א צורת הפתח, איז דא אסאך ראשונים וואס דינגען זיך אויף דעם, און די כסף משנה רעדט פון דעם דא אויפן פלאץ. זאגט ער ווייטער הלכה ט"ו. וכן אם היה בקורה של מבוי כיור וציור, נאך א היכי תמצא ווי ס'מעג זיין העכער ווי צוואנציג אמה, ווען מ'קומט אריין צו די מבוי, דאס מיינט די קורה מעג זיין העכער צוואנציג, אויב די קורה איז א צורת הפתח, ס'איז נישט סתם א קורה נאר ס'איז דא א צורת הפתח פון ביידע זייטן, איז גוט, אדער איז דא א שיינע בילד ארויפגעלייגט אויבן אין די הייעך עד שיהו הכל מסתכלין בה, אז יעדער קוקט ארויף, די פראבלעם איז למעלה מעשרים אמה לא שולטת בעין אזוי ווי אונז ווייסט מען ביי סוכה, אבער דא האסטו דא עפעס א בילד, קוקט דאך יעדער ארויף, ס'כאפט די אויפמערקזאמקייט פון מענטשן, אף על פי שהיא למעלה מכ' אמה כשרה, שהקורה משום היכר עשויה, ווייל די קורה איז געמאכט א היכר, מ'זאל זען אז דא איז עפעס אפגעטיילט פון די גאס, דאס איז דאך די געדאנק, לחי איז מער ווי א מחיצה, א שטייעדיגע, אבער א קורה מאכט א היכר, און איך פארשטיי די טענה אז אויב ס'איז למעלה מעשרים אמה נישט דא קיין היכר ווייל ס'איז לא שלטא בעינא, מה שאין כן ווען ס'איז דא עפעס א אינטערעסאנטע בילד וואס כאפט דעם אויג, איז דא א היכר אזוי אויכעט. ואם היתה למעלה מכ' אינה ניכרת, ואם יש בה ציור וכיור מסתכלין בה, ונמצא שם היכר איז ווייטער דא א היכר. הלכה ט"ז. מבוי שהיה גובהו מן הארץ עד קרקעית קורה עשרים אמה. וואס וועט זיין אז מען קוקט אויף א מבוי און מען זעט ווען מען קומט אריין צו די מבוי איז דא די הייעך פון די ערד ביז די קורה איז צוואנציג אמה. פונקט צוואנציג. איי ס'איז נישט העכער צוואנציג. אבער ועובי הקורה די דיקקייט פון די קורה אין די הייעך איז למעלה מעשרים. כשר, דאס איז כשר. היה גובהו יתר מעשרים ובא למטה בקורה. וואס וועט זיין? א מענטש מעסט ער זעט ס'איז למעלה מעשרים. אה, איך קען נישט לייגן א קורה. דא אן עצה. מען קען אויפהייבן די קרקע. ווען מען קומט אריין צו די מבוי וויל איך עס העכער מאכן. וואס קען מען טון? ובא למטה וויל עס קלענער מאכן בקורה שמניח אותה למטה לייגט עס אויף די ערד. צריך להיות ברחבה טפח. מוז זיין ברייט א טפח. מיינט ער קען נישט גאר א שמאלע קורה לייגן. לאמיר זאגן ער דארף לייגן עפעס אזא האלבע טפח אין די הייעך כדי ס'זאל זיין בתוך עשרים, פיין, איז די הייעך איז פשוט, יא, דארף לייגן א האלבע טפח, און אויב איז דא פינף טפחים צו הויעך, ס'איז צוואנציג אמות מיט פינף טפחים, דארף מען לייגן פינף טפחים די הייעך, די הייעך דארף מען זען לפי המצב, אבער יעצט רעדט ער בנוגע די ברייטקייט, ווי ברייט דארף זיין די קורה וואס איך לייג אראפ אויף די ערד, זאגט ער ס'מוז זיין כאטשיג ברייט א טפח ס'זאל האבן א משמעות, ס'מיינט עפעס, צריך להיות ברחבה טפח. יעצט לאמיר רעדן פארקערט, מ'קומט אריין צו א מבוי, און ס'איז אזוי נידעריג אז ס'איז פחות מעשרה טפחים, וואס קען מען טון? קען מען אונטערגראבן, נו ווי ברייט דארף זיין יענע אונטערגראבעכץ? ווי טיף? ווייטער גייט ער נישט זאגן, דאס דארפסטו אליין זען ווי טיף ס'דארף זיין, אויב לאמיר זאגן די הייך איז נאר אכט טפחים דארף מען באקומען נאך צוויי, דארף מען גראבן טיף צוויי. ווי ברייט דארף זיין די שטח? היה גובהו פחות מעשרה, חוקק בו משך ארבע אמות על ארבע אמות, ומעמיק כדי להשלימה לעשרה. דארף זיין א ארבע אמות, פיר אמות דארף זיין אונטערגעגראבן. פריער ווען כ'האב געהאט א קורה, וואס די קורה טוט אויף אויף וואס העכער צו מאכן, איז גענוג א קורה וואס איז ברייט א טפח, ווייל מ'זאגט פונקט ווי א קורה אין די הייעך איז גענוג א טפח. איז די קורה אונטער דעם וואס קומט ממעט זיין די גובה איז אויך גענוג א טפח, אבער יעצט ווען מ'רעדט פון חקיקה פון אונטערגראבן איז דארף מען האבן ד' אמות וואס דאס איז די שיעור די מינימום פון א מבוי. די מינימאלע לענג פון א מבוי האבן מיר דאך געשמועסט פריער איז ד' אמות, איז אויב דו וועסט מאכן טיף, דאס מיינט די צוויי טפחים וואס מען דארף צובאקומען אז פון אכט טפחים זאל ווערן צען, מאך טיף צוויי טפחים, אבער פאר א משך פון די ערשטע פיר אמות כאטשיג אין די מבוי, וואס יענץ אליין הייסט ווי א שיעור מבוי פאר זיך, און נאכדעם וועט מען מעגן מטלטל זיין אין די מבוי וועט עס קענען מכשיר זיין. הלכה י"ז. נפרץ בו פרצה מצידו כלפי ראשו. וואס וועט זיין מען קומט אריין צו א מבוי און ס'איז דא א פרצה ס'איז אויפגעריסן, אנפאנג די וואנט פון די מבוי איז עפעס אויפגעריסן. וואס מיינט עס? מצידו כלפי ראשו מיינט מען קומט אריין למשל פון מערב זייט און קעגן איבער איז מזרח און די זייטן איז צפון און דרום. איז די מבוי הסתום מיינט צפון, דרום, מזרח איז פארמאכט ווי א חית. יעצט איך קוק ביי אדער ביי צפון אדער ביי דרום ביי איינע פון די צוויי זייטן זעט מען אז ס'איז אויפגעריסן די וואנט דארט אנפאנג. אם נשאר עומד בראשו אויב ס'איז געבליבן דארט שטיין פס רוחב ארבעה טפחים אויב ס'איז געבליבן א ברעט וואס איז פיר טפחים מותר והוא שלא תהיה הפרצה יתר על עשר דאס איז די אלטע כלל ס'טאר נישט זיין מער ווי צען אמות, ווייל מער ווי צען אמות אויף סיי וועלכע פלאץ אין די מבוי הסתום מאכט עס אויס מבוי הסתום, ס'איז אויפגעריסן, ביי חצר איז אזוי די דין, ביי מבוי איז אזוי די דין, אבער אויסער דעם נאכדעם וואס דו ווייסט ס'איז נישטא קיין צען אמות דארפסטו אויך זען אז ס'זאל זיין א פס וואס איז ברייט פיר טפחים ס'זאל זיין כאטשיג אנפאנג, נישט אז גלייך אנפאנג איז אויפגעריסן, גלייך ווען מ'קומט אריין צו די מבוי וויל איך זען א פס ארבעה טפחים, נאכדעם מעג האבן געשען א פירצה, ווען יענע פירצה איז נישט מער ווי צען אמות. פיין. ואם לא נשאר פס ארבעה אסור. און אויב ס'איז אויפגעריסן ממש אין אנפאנג, ס'איז נישט געבליבן קיין פיר טפחים, ס'קען זיין אז דו זעסט ממש א טפח אדער צוויי אין אנפאנג, אבער גלייך נאכדעם איז שוין אויפגעריסן, ס'איז נישט דא אן אנפאנג א פיר טפחים פון דעם פס, איז אסור, אלא אם כן היתה הפרצה פחות משלושה, שכל פחות משלושה כלבוד הוא, אויסער אז ס'איז ווייניגער פון שלושה. עס מיינט נאר דעמאלטס וועל איך פארקוקן אויב מען זעט אז ס'איז דא א פירצה אין די ערשטע פיר טפחים ביי צפון אדער ביי דרום פון איינע פון די צוויי ווענט, נאר דעמאלטס פארקוק איך אויב ס'איז ווייניגער פון די שיעור לבוד, ווייל ווייניגער פון די שיעור לבוד איז פארמאכט און ממילא האב איך נישט קיין פראבלעם, אבער אויב ס'איז מער ווי די שיעור פון לבוד, דעמאלטס אוודאי הייסט עס א פירצה און מען קען נישט דארט מכשיר זיין אזא מבוי. זאגט ער ווייטער. הלכה י"ח נפרץ המבוי במלואו לחצר, וואס וועט זיין די מבוי איז אויפגעריסן צו א חצר, די גאנצע מבוי, דאס הייסט געווענטליך א מבוי איז דאך אפן צו די גאס, אבער דא עס איז אפן צו די חצר, ונפרצה חצר כנגדו לרשות הרבים, די מבוי זעט אויס ווי א חית, מיט איין זייט איז אפן צו די געהעריגע רשות הרבים, אבער ס'איז נישט קיין געהעריגע חית אז קעגן איבער איז פארמאכט, ביי די דאך פון די חית איז נישט געהעריג פארמאכט, נאר ס'איז אינגאנצן אפן צו א חצר, און פארשטייט זיך יענע חצר איז אפן צו די רשות הרבים, און ס'איז כנגדו, ס'איז קעגן איבער, איז עס אסור מפני שהוא מבוי מפולש, למעשה הייסט עס מפולש, ס'איז אפן פון ביידע זייטן, והחצר מותרת אבער יענע חצר איז מותר. שהחצר שרבים בוקעין בה ונכנסים בזו ויוצאים בזו, הרי רשות היחיד גמורה, די חצר איז נישט געווארן אויס חצר, כאטש אפילו עס איז דא א עפענונג, א חצר קען האבן אפאר פתחים, איז דא א פתח וואס ס'גייט ארויס צו די רשות הרבים, און די חצר האט נאך א פתח טאקע ווי ס'גייט אריין צו די מבוי, און מענטשן קומען און גייען, אבער ס'איז געבליבן רשות היחיד, אבער דער מבוי למעשה איז א מבוי המפולש, הלכה י"ט, מבוי שהיו לו שבילים מצד זה ושבילים מצד האחר. שנמצאו מפולשין לרשות הרבים. ווען מען קומט אריין אין די מבוי, געווענטליך א מבוי איז פארמאכט פון ביידע זייטן, צפון און דרום, אבער דא איז נישט אזוי, מען קומט אריין אין די מבוי, און מען קען מאכן רעכטס און לינקס, און ס'איז דא שבילים, וואו פירן די שבילים? א שביל ארויס צו די גאס, א שביל ארויס צו די גאס, און ווייטער מען גייט נאך אביסל קען מען אריין גיין אין נאך א שביל, אזא קליינע געסעלע, אזעלכע אזא סימטע ווי מען גייט ארויס פון די זייטן, און וואס טוט מען דעמאלטס? יעצט די שבילים מצד האחר קומט אויס איז מפולש לרשות הרבים, ווייל למעשה אויב מען גייט אין די מבוי מען זעט רעכטס קען מען גיין א געסעלע ארויס צו די גאס, און לינקס איז דא א געסל ארויס צו די גאס, איז דאך עס מפולש, כאטש אפילו זאגט ער אף על פי שאינם מכוונים זה כנגד זה אפילו עס איז נישט איינס קעגן דעם אנדערן נאך אלץ הרי כל אחד מהם מבוי מפולש, יעדער איינער איז א מבוי מפולש, כיצד מכשירין אותו, וויאזוי קען מען מכשיר זיין אזא מבוי? מען דארף דאך יעדע שביל פון יענע מבוי דארף עקסטער האבן א היתר, עושה צורת פתח לכל אחד ואחד מן השבילים שבצד האחד. מען דארף מאכן ביי איינע פון די צוויי זייטן, יעדע שביל האט דאך צוויי זייטן, יא? ס'איז אפן צו די מבוי ווי ס'קומט אן. און ס'איז אפן צו די גאס הייסט א מבוי המפולש, יעדע שביל איז א מבוי המפולש פאר זיך. וואס טוט מען אלעמאל ביי א מבוי המפולש וואס איז אפן פון צוויי זייטן? דארף מען פון איין זייט מאכן א צורת הפתח און נאכדעם קען מען מאכן לחי וקורה פון די אנדערע זייט, און דאס איז טאקע וואס מען טוט, מען וועט לייגן ביי איין זייט א צורת הפתח, למשל ביי די זייט וואס איז אפן צו די גאס מאכט מען צורת הפתח, און די אנדערע עק פון יענע שביל וואס קומט אריין צו די מבוי דא דארף מען לייגן א לחי אדער א קורה. וכן לפתח הגדול, אזוי אויך פארשטייט זיך מאך אויך פאר די פתח הגדול, דארט ווי מען קומט אריין די עפענונג פון די גאס צו די אפיציעלע פתח המבוי, און ועושה לכל השבילים שבצד השני, און מען לייגט די שבילים פון די אנדערע זייט לחי או קורה. די אנדערע עק פון די שביל לייגט מען לחי או קורה. הלכה כ', מבוי שצידו אחד ארוך וצידו השני קצר, מניח את הקורה כנגד הקצר. אויב לאמיר זאגן אז געווענטליך א מבוי עפענט זיך מען קומט אריין די מבוי און גלייך זעט מען רעכטע זייט איז דא א צפונדיגע וואנט, די לינקע זייט איז דא א דרומדיגע וואנט, אבער דא זעט מען נישט אזוי, דא איז שוין דא א צפונדיגע וואנט אבער די דרומדיגע וואנט איז נאכנישט דא, ס'מיינט איינס איז לענגער ווי די צווייטע, מעג איך שוין לייגן דארט עפעס איך זאל קענען מטלטל זיין פון אנפאנג פון די מבוי, אדער ערשט נאר שפעטער ווען איך וועל שוין זיין מוקף פון ביידע פון מיינע זייטן מיט א וואנט לימיני ולשמאלי, נאר דעמאלטס וועט מען מעגן מטלטל זיין. איז זאגט ער טאקע מניח את הקורה כנגד הקצר, קען מען נאר לייגן די קורה כנגד די קצר, דאס מיינט קעגן די קערצערע וואנט, מען קען עס נישט לייגן אין אנפאנג, לאמיר זאגן איך האב א וועג וויאזוי איך קען לייגן א קורה און ס'זאל זיך האלטן אזוי אין די לופט, מען טאר נישט, מען דארף ערשט גיין צו די מער אריינציר, די קצר מיינט נאר ווי איך זעה מיך שוין מיט צוויי ווענט פון ביידע זייטן. וואס איז זיין העמד לחי בחצי המבוי? א מענטש מאכט א לחי אינמיטן פון די מבוי, העלפט אריין די מבוי, איז פשוט מחצי המבוי הפנימי שהוא לפנים מן הלחי מותר לטלטל בו והחצי החיצון שהוא חוץ מן הלחי אסור, הלכה כ"א. מבוי שהוא רחב עשרים אמה, א מבוי וואס איז ברייט צוואנציג אמה, אונז האבן דאך געשמועסט איינע פון די זאכן איז, א מבוי דארף אויסזען מען קומט אריין דורך א פתח, א פתח איז ביז צען אמות, מער ווי צען אמות הייסט שוין אויפגעריסן, ס'איז נישט קיין, ס'האט נישט קיין צורה פון א פתח. געווענטליך זאגט מען ס'הייסט א פירצה, אבער דא איז מען דן פשוט ס'זאל הייסן א פתח וואס פירט אריין צו די מבוי, נישט גאר א ברייטע זאך וואס כאפט אפילו נישט, די אויג כאפט נישט, אויסער ווי ס'האמיר געשמועסט א צורת הפתח וועט מען כאפן, מ'זעט דא א קנה, דא א קנה, עס קען זיין ווי ברייט דו ווילסט, מ'זעט ס'איז א טיר, ס'איז גאר א ברייטע טיר, אבער געווענטליך אין א מבוי איז נישטא קיין צורת הפתח, פשוט מ'קומט אריין די מבוי און מ'זעט א וואנט פון איין זייט און א וואנט פון די אנדערע זייט, צפון און דרום, איז פארדעם אויב ס'איז גאר ברייט, אויב ס'איז מער ווי צען אמות האב איך א פראבלעם. כ'וועל דיר געבן אן עצה, לאמיר זאגן קומסט אריין אין א מבוי און דו מעסט אפ דו זעסט די ברייטקייט איז צוואנציג אמות, וואס טוט מען? עושה פס גבוה עשרה טפחים, זאל ער נעמען א ברעט וואס איז הויעך צען טפחים און ס'איז לאנג פיר אמות, און ער זאל עס אוועקשטעלן ממש אינמיטן פון די ברייטקייט פון די מבוי, אנהייב פון די מבוי אבער אינמיטן פון די ברייט, דאס מיינט ער זעט צו צוואנציג אמות ברייט גייט ער פונקט אינמיטן, וואס יעצט ווען ער גייט אוועקשטעלן די שמאלע לאנגע ברעט וואס איז ד' אמות אריינגעביסן אין די טיפקייט אין די לענג פון די מבוי, האט ער כאילו צוטיילט די מבוי אין העלפט לגבי די רוחב, אזוי אז איין זייט האט קנאפע צען אמות און די אנדערע זייט האט צען אמות, ס'איז אזוי ווי דא צוויי אריינגענג, צוויי כניסות אריין צו די מבוי, וואס איז געווארן צוויי עקסטערע מבואות, און די צוויי מבואות באגעגענען זיך שפעטער נאכדעם וואס די וואנט, די מחיצה המבדלת, ענדיגט זיך, איז ווערן זיי באגעגנט והיו לאחדים, זיי קומען זיך צוזאמען דארט, דאס איז נישט קיין פראבלעם, די עיקר איז אז ס'איז שוין דא א צורה פון א פתח, ס'איז נישט קיין מער ברייטער ווי צען אמות אין אנפאנג, נאר ס'איז דא צען מיט צען. זאגט ער אזוי, לייגט ער פס גבוה עשרה טפחים במשך ארבע אמות שהוא שיעור משך המבוי וואס דאס איז די מינימום שיעור פון א מבוי, ומעמידו באמצע ונמצא כשני מבואות שיש בפתח כל אחד מהן עשר אמות, יעדער איינס פאר זיך האט צען אמות, או אדער וואס קען ער טון? ער קען מאכן פשוט קלענער מאכן די ברייטקייט. יעצט אוודאי דאס דארפסטו מיר נישט זאגן, איך קען פשוט מאכן א וואנט, כ'דארף מאכן א וואנט פון צען אמות, און יעצט וועט איבערבלייבן איך האב געהאט צוואנציג אמות ברייט, מוז איך פארשטאפן צען אמות ס'זאל בלייבן נאר צען אמות, אדער כ'וועל דיר געבן די ביליגסטע וועג וויאזוי עס צו טון, מרחיק שתי אמות מכאן, קודם קען מען זיך אוועקרוקן צוויי אמות. ומעמיד פס שלש אמות, און ער לייגט א ברעט פון דריי אמות, דאס איז נישט וועגן לבוד, אז מען רוקט זיך אוועק שוין צוויי אמות אסאך מער ווי לבוד, לבוד איז דאך נאר ביז דריי טפחים, צוויי אמות איז שוין צוועלף טפחים, יא ווייל א אמה איז זעקס טפחים, ס'איז נישט וועגן לבוד, לאמיר שוין זען וויאזוי ס'ארבעט. ומעמיד פס שלש אמות, נאכן זיך אוועקרוקן צוויי אמות לייגט ער א פס פון דריי אמות, און נאכאמאל ומרחיק שתי אמות מכאן ומעמיד פס שלש אמות, ער קומט פון די אנדערע זייט, ער טוט די זעלבע זאך, ער קומט פון די רעכטע זייט און יעצט קומט ער פון די לינקע זייט אויך אוועק צוויי אמות און געלייגט א פס פון שלש אמות, ונמצא פתח המבוי עשר אמות, די כלל איז, א וואנט איז אלעמאל אויב ס'איז דא מער עומד ווי פרוץ, מער פארמאכט ווי אפן. איז גוט, ס'איז א גוטע וואנט. איז ווען איך האב אפן צוויי אמות, אבער גלייך נאכדעם איז וואס? איז פארמאכט דריי אמות, הייסט עס ווי פארמאכט. האב איך יעצט געדעקט פינף אמות, צוויי מיט נאך דריי, פון איין זייט. יעצט פון די אנדערע זייט פון די מבוי איז אויך צוויי ליידיג און נאך דריי, וואס דאס מאכט כאילו אז אויך די צוויי ליידיגע אמות איז כאילו ווי אנגעפילט, ווייל ס'איז מער עומד ווי פרוץ. האב איך מסדר געווען פינף דא און פינף דארט, האב איך אוועקגענומען צען אמות, בלייבט מיר איבער אין די עפענונג נאר צען אמות. ונמצא פתח המבוי עשר אמות, והצדדין די זייטען, הרי הן כסתומין איז פארמאכט שהרי עומד מרובה על הפרוץ ווייל ס'איז מער עומד ווי פרוץ. הלכה כ"ב, לחי הבולט מדופנו של מבוי כשר, וואס וועט זיין די ווענט פון די מבוי? יא, די צוויי ווענט, רעכטס לינקס, צפון דרום. אויב איז דא א לחי וואס פונקט איז בולט פון איינע פון די ווענט, איך בין נישט געגאנגען אוועקשטעלן לשם שבת איך זאל האבן א צורה דא פון א לחי אין א מבוי וואס איז כשר, ס'איז פונקט ס'איז בולט, איז גוט. ולחי העומד מאליו, און יעדע לחי וואס פון זיך אליין פונקט א שטיין שטעקט זיך ארויס וכדומה, אם סמכו עליו מקודם השבת כשר, אויב מ'האט אינזין געהאט פאר שבת מ'גייט עס נוצן כשר. יעצט וואס טוט זיך ולחי? אמאל זעט מען נישט א לחי סיי פון אינעווייניג פון די מבוי און סיי פון אויף די גאס, ס'איז נאר קענטיג, ס'איז נאר ניכר פון איינע פון די צוויי זייטן. למשל, ווען איינער קומט ארויס פון א מבוי, ער איז אין די מבוי און ער גייט ארויס, און ס'ציט זיך די וואנט, ס'האט זיך געענדיגט די צפון וואנט, און נאכדעם וואס ס'ענדיגט זיך די צפון וואנט, האט ער געלייגט אזא האלץ, א האלץ וואס איז כאילו ממשיך די צפון וואנט, ווען איינער קוקט אין די מבוי אליין, זעט ער נישט אז דא איז דא עפעס א האלץ, ער זעט א צפון וואנט, און ער כאפט נישט אז די וואנט האט זיך שוין געענדיגט און מ'האט צוגעלייגט עפעס ווייל ער זעט א המשך פון די צפונדיגע וואנט, ווען איינער שטייט אבער פון אינדרויסן אויף די רשות הרבים קען ער זען ווי ס'איז בולט יענע שטיקל וואס מ'האט צוגעלייגט איז בולט ס'שטעקט זיך ארויס אויף די גאס, דאס מיינט נראה מבחוץ אבער ושווה מבפנים, פון אינעווייניג איז גראד, אמאל קען זיין פארקערט, אמאל פון אינדרויסן זעט מען גארנישט, מ'האט עס צוגעלייגט, למשל אז מ'קומט פון אינדרויסן און מ'גייט מ'גייט זען. די לינקע זייט ווי איך גיי איז דא א מבוי, נו, פאר איך מאך א לינקס איז דא עפעס א שטיקעלע האלץ, איז די האלץ מען זעט נישט, פון איינער שטייט אין די גאס זעט מען נישט, אבער ווען מען קוקט אין די מבוי זעט מען אז יענע שטיקל איז בולט ארויסציר, ס'נעמט אביסל אוועק פון די ברייט פון די מבוי, מען קען זיך דאס פארשטעלן אז ס'איז דא פארשידענע ציורים ווי אזוי מען קען עס מאכן, מען דארף עס מדמה זיין אין קאפ. און דאס איז א פראבלעם, ס'איז א מחלוקת אין די גמרא צי אז ס'איז נאר נראה פון איין זייט און וועלכע איז די עיקר, לאמיר זען וואס די רמב"ם פסק'נט אויף דעם. ולחי שהוא נראה מבפנים לחי, מ'זעט פון אינעווייניג ס'איז א לחי, און מבחוץ אינו נראה לחי, או שנראה מבחוץ לחי, ומבפנים נראה שהוא שווה, כאילו אין שם לחי, אינעווייניג זעט מען נישט, הרי זה נידון משום לחי, די ביידע זאכן ארבעטן, ס'איז כשר. זאגט ער ווייטער לחי שהגביה מן הקרקע שלושה טפחים, אויב מ'האט עס אויפגעהויבן, א לחי געווענטליך שטייט אויף די קרקע אויב ס'איז העכער שלושה טפחים, או שהפליגה מן הכותל מ'האט עס אוועקגערוקט פון די וואנט שלושה לא עשה כלום, אבל פחות מג' טפחים כשר שכל פחות משלושה כלבוד. לחי שהיה רחב הרבה, ס'איז זייער ברייט, בין שהיה רחבו פחות מחצי רוחב המבוי, סיי אויב ס'איז ווייניגער ווי די גאנצע ברייט פון די מבוי. בין שהיה רחבו כחצי רוחב המבוי, כשר ונידון משום לחי. דאס מיינט אז אויב ס'קומט אן ביז, ס'איז אזוי ברייט אז ס'איז ביז העלפט פון די מבוי. ס'מאכט צו, לאמיר זאגן אז די טיר, לאמיר כאפן די מאקסימום עפענונג וואס מעג זיין איז צען אמות, און די לחי איז פינף אמות, ביז פינף, דריי, פיר, פינף, הייסט עס נאך א לחי. פשוט. וואס געשענט אבער ווען ס'איז אביסל מער ווי פינף, ס'איז מער ווי העלפט, איז שוין נישט קיין לחי, ס'איז א וואנט. ס'איז געהעריג צוגעמאכט, מ'דארף שוין נישט קיין לחי, ווייסט פארוואס? ווייל וואס מיינט א וואנט? אז ס'איז דא מער עומד ווי פרוץ, רוב איז צוגעמאכט, און אז איך האב צען אמות ברייט און איך האב א לחי, דו רופסט עס לחי, וואס איז ברייטער ווי פינף אמות, איז שוין דא א געהעריגע מחיצה, און ס'איז נאך אסאך שטערקער. און ס'איז נוגע צו וויסן אויב ס'איז א לחי אדער ס'איז א וואנט. זאגט ער. אבל אם היה יתר על חצי רוחב המבוי, נידון משום עומד מרובה על הפרוץ הייסט עס שוין א געהעריגע וואנט אזוי ווי עומד מרובה על הפרוץ. הלכה כ"ג, קורה שפרס עליה מחצלת, א מענטש האט געלייגט א קורה, נו, ס'איז גענוג, ער האט יוצא געווען, אבער ער איז א פרומע נשמה, ער וויל עפעס לייגן מער, ער וויל טאקע מאכן א הבדל און א היכר, אז מ'זאל זען אז דאס איז נישט קיין חלק פון די גאס, ווייל לאמיר געדענקען, די געדאנק פארוואס מ'טאר נישט מטלטל זיין א מבוי ווילאנג מ'האט נישט צוגעמאכט די פערדע זייט, כאטש אפילו מן התורה בשלש מחיצות הוי רשות היחיד, ווייל כ'האב מורא מענטשן וועלן מיינען מ'קען אין די גאס אויכעט, איך וויל דא האבן א הבדלה, מ'זאל באמערקן דא פאנגט זיך אן א נייע גאס. און וואס איז די הבדלה? אדער א לחי וואס מאכט א מחיצה אדער א קורה וואס מאכט א היכר, און דער מענטש זאגט נע די קורה איז נישט גענוג, מען זעט א קורה פון אויבן, ער נעמט אזא גאנצע מחצלת, קען זיין א ליילעך צו סיי וואס, און ער לאזט עס אראפ ס'זאל אראפקומען ביז די ערד, ס'זאל זיין א מחיצה ליתר שאת אויכעט. ער קען אבער האבן קאליע געמאכט מיט דעם, לאמיר זען פארוואס. קורה שפירס עליה מחצלת, הרי ביטלה, שהרי אינה ניכרת. רבי איד, יעצט זעט מען דאך שוין נישט די קורה. איז צו זאגן יא אבער איך האב א בעסערע היכר, איך האב דאך א גאנצע ליילעך א שטיקל סחורה וואס קומט אראפ. פיין, לאמיר זען אויב דאס ארבעט, אבער געדענק, די קורה זעט מען שוין נישט. לפיכך אם היתה המחצלת מסולקת מן הארץ שלושה טפחים, אויב ס'קומט נישט אראפ ביז אונטן אין די לעצטע דריי טפחים נאר ס'הענגט או יותר אינה מחיצה, הייסט עס נישט קיין מחיצה, קומט עס אראפ ביז אונטן איז זייער גוט. אדער ביז לבוד כאטשיג די לעצטע שלושה טפחים, אבער אויב ס'בלייבט הענגען אינדערמיט הייסט עס נישט קיין מחיצה. די מחצלת איז נישט קיין מחיצה, און זאג מיר נישט יא כאטשיג כ'האב א קורה, ניין די קורה האסטו דאך שוין אויך נישט ווייל דו האסט אים פארמאכט, נישט די קורה האסטו ווייל ס'איז באהאלטן, און נישט די מחיצה האסטו. נעץ שתי יתדות בשני כותלי מבוי מבחוץ, וואס וועט זיין א מענטש ער גייט ארויפלייגן די קורה אין די הייעך אבער נישט אויף די ווענט, נאר ער האט אריינגעשטעקט צוויי יתדות, צוויי אזעלכע נאגלעך וואס קומען ארויס וואס זיי גייען זיין די מעמידים, ער האט עס אזוי אריינגעשטעקט, והניח עליהם הקורה לא עשה כלום שצריך להיות הקורה על גבי המבוי לא סמוך לו ס'מוז זיין אויף די מבוי נישט סמוך לו ס'מעג זיין פריער האט מען גערעדט פון מעמידי הקורה פון די ווענט וואס האלטן די קורה עפעס אויף די וואנט אבער נישט ווען עפעס שטעקט זיך ארויס און ס'קומט ארויס פון די וואנט קען עס נישט זיין ס'מוז זיין אויף די מבוי אליין הלכה כ"ד קורה היוצאה בכותל זה ואינה נוגעת בכותל השני, וואס וועט זיין אז די קורה געווענטליך גייט פון איין וואנט צום אנדערן, פון די צפונדיגע צו די דרומדיגע, לאמיר זאגן ס'קומט כמעט אן צו דרום, ס'בלייבט הענגען אין די לופט, ס'האלט זיך גוט, לאמיר זאגן ער האט אריינגענאגלט די קורה ביי איינע פון די ווענט, אזוי אז ס'דארף נישט אנקומען צו די אנדערע וואנט, ס'קען בלייבן הענגען אין די לופט און ס'האלט זיך גוט, אבער למעשה קומט עס נישט אן צום צווייטן וואנט. וכן. שתי קורות, ער האט געמאכט צוויי קליינע קורות וואס זאלן זיך באגעגענען, אחת יוצאה מכותל זה ואחת יוצאה מכותל זה, ואין מגיעה זו לזו, ס'קומט אבער נישט אן נאנט וויפיל פחות משלושה, אינו צריך להביא קורה אחרת, דארף מען נישט ברענגען א קורה אחרת, דאס איז ווייל ס'איז אנגעקומען טאקע בתוך שלושה. כ'מיין אויב ס'קומט אן די קורה פון איין זייט קומט אן כמעט צו די וואנט, אדער ווען זיי באגעגענען זיך צוויי קליינע קורות, זיי קומען אן כמעט איינער צום אנדערן אין די לבוד איז גוט, ווייל ס'איז א חיבור. היה ביניהם שלושה צריך להביא קורה אחרת, אויב ס'איז דא שלושה איז שוין נישט דא קיין לבוד דארף מען האבן א נייע קורה. הלכה כ"ה, וכן שתי קורות המתאימות, וואס וועט זיין א מענטש האט צוויי קורות וואס איז נישט גענוג ברייט, לא בזו כדי לקבל רוח ולא בזו כדי לקבל רוח. ער וויל לייגן, אה, ס'איז דא עפעס א הלכה אז די קורה מוז זיין ברייט א טפח ס'זאל קענען פארנעמען אן רוח, און איך האב יעדע קורה וואס נאר א האלבע טפח, וויל איך צוזאמען שטעלן לייגן איינס לעבן דעם אנדערן. אם יש בשתיהן כדי לקבל רוח אינו צריך להביא קורה אחרת. אויב איז דא צוויי צוזאמען קען מקבל זיין די רוח, דארף מען נישט נאך א קורה, מען קען משלב זיין צוויי צוזאמען. היתה אחת למטה ואחת למעלה, וואס וועט זיין אז איינס איז אביסל העכער ווי די צווייטע? נו, לאמיר זיך נישט נארן. האסט געלייגט צוויי ווייל איינס אליין איז נישט גענוג ברייט. יעצט לייגסטו איינס לעבן דעם אנדערן, קען עס יא פארנעמען די ציגל. אבער דאס איז נאר ווען ביידע איז אין די זעלבע גובה, אין די זעלבע הייעך, ווען איינס איז אבער העכער ווי די צווייטע, ווי אזוי קענסטו דיך פארשטעלן אין דיין קאפ אז ס'ליגט א ציגל דארט? זאגט ער, מ'קען אין קאפ זיך פארשטעלן אז עפעס געשען. רואין את העליונה כאילו היא למטה והתחתונה כאילו היא למעלה, כאילו זיי באגעגענען זיך, דער פון אויבן קומט אביסל אראפ אדער דער אונטערשטער גייט ארויף, זיי קומען זיך צוזאמען כאילו און ס'גוט, ובלבד שלא תהיה עליונה למעלה מעשרים ולא תחתונה למטה מעשרה. איין זאך, ס'דארף זיין אין די גוטע פלאץ, אויב די אויבערשטע איז למעלה מעשרים קען מען נישט זאגן שוין על פי לומדות קען מען דאך אראפקלאפן. אראפקלאפן קען מען נאר צוזאמענצוברענגען די צוויי קורות, אבער דעמאלטס ווען די קורה געפינט זיך אין א זאנע אין א פלאץ ווי ער באלאנגט נישט, ווען די אויבערשטער איז צו הויעך למעלה מעשרים אדער די אונטערשטע איז ווען ס'איז גאר א נידעריגע מבוי, קומט אויס אז די אונטערשטע איז שוין עפעס למטה מעשרה טפחים, וועט עס שוין נישט העלפן. ולא יהיה ביניהן שלושה טפחים. נאך א זאך, כדי מען זאל קענען דאס קלאפן, וויאזוי ארבעט דאס מיט א לבוד, ס'זאל נישט זיין קיין דריי טפחים, כשרואין אותו שירדה זו ועלתה זו בכוונה, עד שיעשו זו בצד זו, ס'דארף זיין. ווייניגער פון דריי טפחים צווישן זיי, הלכה כ"ו. היתה הקורה עקומה, וואס וועט זיין? ס'איז שיף, ס'גייט נישט גראד, און מ'האט דאך געזאגט אז די קורה דארף קענען פארנעמען ציגל, וויאזוי קען מען לייגן ציגל אויף א שיפע קורה? רואין אותה כאילו היא פשוטה, מ'קען זען, מ'קען אלעס אויסארבעטן, ס'מוז נישט זיין בפועל אזוי, ווילאנג ס'איז גענוג שטארק אז ס'קען פארנעמען איין ציגל. אדער, די עיקר איז די ברייטקייט. די ברייטקייט פון א טפח ומחצה וואס האמיר פריער געזאגט. עגולה ס'איז רינדעכיג רואין אותה כאילו היא מרובעת, לאמיר זאגן ס'איז א רינדעכיגע שטעקן. די קורה. ווי קען מען לייגן א ציגל אויף א רינדעכיגע שטעקן? מען זעט עס כאילו מרובעת. יעצט וואס טוט זיך טאקע? ווי אזוי רעכנט מען אויס א רינדעכיגע שטעקן? זאגסט מיר ס'מוז זיין א טפח און א האלב. ווען עפעס איז רינדעכיג, ווי אזוי קען איך א פלאכע זאך קען איך מעסטן א טפח און א האלב צו נישט? אבער א רינדעכיגע זאך ווי אזוי מעסט מען דאס? די שיעור עס צו מעסטן איז ואם היה בהיקפה שלושה טפחים, אויב די היקף איז שלושה טפחים, אז מען נעמט ארום א גארטל און מען לייגט עס ארום ווייס איך אז יש ברוחב טפח, איז די ברייטקייט איז א טפח. דאס איז אלעמאל די כלל, א עיגול ווען מען נעמט עס ארום גייט עס זיין דריי מאל די שיעור פון די ברייטקייט, ברייטקייט מיינט אינמיטן פון די עיגול דארט ווי ס'איז די ווייטסטע פלאץ, ווען א מענטש האט א עיגול איז די מיטעלע פלאץ ווי מען קען די ווייטסטע גיין פון איין ווינקל צום אנדערן, איז יענץ הייסט די ברייט פון די עיגול, און יענץ איז אלעמאל איין דריטל פון די גאנצע היקף פון די עיגול, און דאס איז די שיעור, ווילסט באקומען א טפח דארפסטו וויסן אז די היקף ארום דעם דארף זיין דריי טפחים. זאגט ער ווייטער היתה הקורה בתוך המבוי והקומה חוץ למבוי וואס וועט זיין די קורה איז אין די מבוי אבער וויבאלד ס'גייט שיף איז גייט עס ארויסגעשטעקט חוץ למבוי שטעקט זיך ארויס עס מוז דאך זיין בתוך שטח המבוי או שהיתה עקומה למעלה מעשרים או למטה מעשרה לאמיר זאגן ס'גייט שיף ארויף און די אויבערשטע חלק איז שוין למעלה מעשרים אדער ס'גייט אויף אראפ שיף און די אונטערשטע חלק למטה מעשרה. אזוי ווי אונז האבן פריער געשמועסט אז מען קען גראד מאכן די שיפע קורות טוט מען דא די זעלבע. מען קען נישט נעמען א גאנצע קורה וואס איז למעלה אדער למטה און זאגן איך ברענג עס אראפ ווייל דא איז דא א אנדערע קורה מיט עפעס א לבוד צו וואס. ניין, אבער דא ווען די זעלבע שטעקן איז אין די גוטע פלאץ נאר א חלק גייט שיף אויף ארויף אדער אראפ קען מען יא עס אויסגראדן רואין כל שאילו נטל העיקום אויב נעמט מען אוועק די שיפקייט די קרומקייט ישארו שני ראשיה. און ס'וועט בלייבן ביידע שפיצן אין בין זה לזה שלושה, אויב די שיפקייט מאכט נישט אויס קיין דריי טפחים, איז מיט א לבוד קען מען עס אויסגראדן, אינו צריך להביא קורה אחרת, ואם לאו, און אויב מ'זעט אז די שיפקייט מאכט אזוי אויס אז ס'איז מער ווי שלושה טפחים צווישן די צוויי פלעצער, צריך להביא קורה אחרת. הלכה כ"ז. באר שעשה לה שמונה פסים. איז דא אזא הלכה. א מענטש וויל שעפן וואסער. מ'האט מתיר געווען פאר די עולי רגלים אז זיי האבן בהמות, זיי האבן נישט וויאזוי צו געבן וואסער פאר די בהמות, זיי זענען דאך אונטערוועגנס, מילא א מענטש ער טרעפט א בור, ער שפרינגט אריין אין די בור, ער טרינקט וואסער, ער קומט ארויף, די בהמה קען נישט אראפקריכן אין די בור, מוז מען מתיר זיין צו קענען ארויפשלעפן וואסער. נו וואס טו איך? איך האב א בור, אבער די בור איז א רשות היחיד, איך גיי עס ארויפברענגען צו די רשות הרבים אדער די כרמלית דארט וואו איך געפין זיך, וויאזוי קען איך אנגיסן פאר מיין בהמה און פיטערן וואסער? איז דא אן עצה, די חכמים האבן געמאכט א ספעציעלע כילה, א שטארקע כילה, מען לייגט פיר פסים, פיר ברעטער, וואס יעדע ברעט איז א אמה על אמה, דאס מיינט א ד', פיר ד' ארומצונעמען דעם שטח, א ד' וואס גייט למשל מזרח דרום, נאכדעם דרום מערב, נאכדעם מערב צפון, נאכדעם צפון מזרח, א ד', א אמה על אמה, זעקס טפחים, זעקס טפחים. און לייגט עס ביי אלע פיר ווינקלען און דער גאנצער שטח איז יעצט כאילו פארמאכט. ס'איז א מורא'דיגע חידוש ווייל ס'איז דא כמעט אלעס איז אפן, ס'איז פרוץ מרובה על העומד און געווענטליך הייסט עס נישט א פארמאכטע שטח, אבער כדי מ'זאל קענען טרינקען האבן זיי עס מתיר געווען. יעצט לאמיר פארשטיין, וואס הייסט די חכמים האבן מתיר געווען כדי מ'זאל קענען געבן טרינקען פאר די בהמות, זענען מתיר דא א איסור תורה? אויב די בור איז טיף צען טפחים און טראגסט ארויס און דו קומסט ארויס צו רשות הרבים איז א איסור תורה. די תירוץ איז ס'איז דא הלכה למשה מסיני אז די פיר פסים, די אמה על אמה פון אלע פיר זייטן, ווערט יא פארמאכט. אה איך האב געמיינט אז ס'איז פרוץ מרובה על העומד איז נישט קיין מחיצה. נישט דא, ווייל דא זעהט עס אויס ווי א מחיצה, ס'איז אזוי שיין אויסגעשטעלט פון אלע פיר ווינקלען, אז דא ווערט עס א מחיצה. אבער די חכמים ווילן עס נישט נוצן. יא, ס'איז הלכה למשה מסיני, אבער נוצט עס נישט. ווען נוצן זיי דאס די כילה? דאס איז א פראטעקציע וואס מ'האט געגעבן פאר די מענטשן וואס זענען עולי רגלים. און דאס איז וואס ער גייט יעצט מסביר זיין. באר שעשה לה שמונה פסים. ס'מיינט פיר פסים, אבער יעדע איינס איז צוזאמגעשטעלט פון צוויי, אזוי ווי א ד'. מארבע זוויות, שני פסים דבוקין, ס'איז מחובר די צוויי פסים. אזוי ווי די ד' איז מחובר בכל זווית הרי אלו כמחיצה ואף על פי שהפריץ מרובה על העומד בכל רוח ורוח הואיל וארבע זוויות עומדות ס'שטייט אזוי הרי זה מותר למלאות מן הבירה להשקות לבהמה וכמה יהיה גובה כל פס מהן ווי הויך? עשרה טפחים ורחבו יעדע איינס איז שישה טפחים דאס מיינט א אמה ובין כל פס לפס דארף זיין כמלוא שתי רבקות של ארבע ארבע בקר די חזל האבן אוועקגעשטעלט אז די שיעור וויפיל מ'זאל מאכן די ברייטקייט איז וויפיל ס'קען אריינגיין צוויי רבקות, רבקות מיינט א קבוצה פון בהמות וואס ווען מ'טוט אקערן מיט זיי איז וויל מען צוזאמען זאלן ארבעטן לייגט מען ארויף וואס רופט זיך א עול, מ'לייגט ארויף אז אפאר בהמות גייט אריין אונטער א מסגרת פון א אייזן וואס האלט זיי צוזאמען, איז מ'האט צוויי אזעלכע רבקות וואס אין יעדע רבקה גייט אריין פיר בקר, וואס יעדע בקר מאכט אויס א אמה מיט צוויי דריטל פון א אמה. און אז מען האט אכט בהמות, ווייל דו זאגסט צוויי אזעלכע קבוצות פון פיר און פיר, און יעדע איינס איז א אמה מיט צוויי דריטל פון א אמה, און מ'וועט שוין זען וואס די סך הכל איז די רמב"ם וועט אויספירן, אבער קודם איז ער מסביר פארוואס מאך איך די שיעור פון שתי רבקות, ווייל אחת נכנסת ואחת יוצאה. אסאך מאל מען געבט צו טרינקען פאר די בהמות, איז פונקט איין קבוצה פון פיר קומט אריין, אלע מוזן דאך גיין צוזאמען, יא, זענען דאך צוזאמען געקוועטשט, זיי קומען אריין, איינס גייט ארויס, און ממילא האט מען געמאכט דעם שיעור אז ס'זאל זיין טאקע אכט, הגם שבת ארבעט מען נישט, אבער ס'איז די וועג וויאזוי ס'זעט אויס א גאנצע וואך, האב איך מתיר געווען מ'זאל אויפשטעלן ס'זאל זיין גענוג ברייט אז די צוויי קבוצות פון בהמות, זה נכנס וזה יוצא, ווייל אויב נישט, אויב מ'וועט זיך אנשטויסן מיט מאכן קלענערע, לאמיר זאגן איך וועל מתיר זיין, מ'מעג מאכן די פאסן, אבער נאר אויף גאר א קליינע שטח, דעמאלט וואס וועט זיין אפילו מיטן די וואך און קומען און גיין, ס'וועט צאמפאלן יעדע דינסטאג און מיטוואך וועט צאמפאלן, מ'דארף אויפשטעלן נאכאמאל פאר די קומענדיגע שבת, האט מען מתיר געווען אז די וועג וויאזוי זיי קומען אינמיטן די וואך, אזא ברייטקייט זאל זיך געפונען צווישן די פסים פון אלע זייטן, און דאס איז די צוויי רבקות, די צוויי קבוצות פון פיר פיר, און אזוי ווי געזאגט וויבאלד איך האב אכט בהמות און יעדע איינס איז וויפיל? א אמה מיט צוויי דריטל, קומט דאס א סך הכל זאגט ער שיעור רוחב זה אין יתר על שלש עשרה אמה ושליש, נישט ברייטער ווי דרייצן אמות מיט א שליש, ס'הייסט קלענער איז נישט קיין עוולה, באלד וועט מען זעהן ווי ס'איז די שיעור פון קליינקייט ווי קליין ס'קען זיין, אבער ס'איז נישט אז איך פארלאנג ס'זאל זיין כאטשיג אזוי גרויס, פארקערט איך בין דיר מיקל, אויב דו ווילסט מתיר זיין ס'איז א מורא'דיגע קולא אז מ'קען ווי אפשר ווי גרויס דער שטח קען זיין, קען נישט סתם אז די וועלט אריין. אז כל זה אכניס בקל וחומר אז אלעס איז מותר דארט, האב איך אבער מתיר געווען ביז דרייצן מיט א דריטל פון א אמה, וואס דאס איז די סך הכל פון די שתי רבקות. הלכה כ"ח, היה במקום אחד מן הזוויות. לאמיר זאגן ביי איינע פון די ווינקלען וויל איך נישט לייגן א האלץ א אמה על אמה, ס'איז שוין דא עפעס דארט, ס'איז גוט. וואס איז די עפעס? וועט מען שוין זעהן. אדער גאר ביי אלע פיר ווינקלען איז דא עפעס. או בכל זווית מארבעתן דא אבן גדולה או אילן או תל המתלקט. אדער אזא מין כבש וואס גייט ארויף, ס'גייט ארויף עשרה מתוך ארבע אמות וואס מיינט אין בלויז פיר אמות משך ווערט עס שוין הויעך צען טפחים, ס'איז גאנץ שיף ארויף, או חבילה של קנים א פעקל פון קנים, רואין כל שאילו יחלק, איז לאמיר זען למשל ביי דעם בוים, איך דארף דאך האבן א צורה פון א ד', איך וויל זען א אמה על אמה, א בוים איז רינדעכיג, אבער לאמיר זען אין דער דיקע ברייטער בוים אויב מ'קען אויסשניידן ס'זאל ווערן א אמה על אמה. אדער אין די שטיין וואס געפינט זיך אין סיי וועלכע זאך, א שטיין, ס'מוז נישט זיין בצורה פון א ד', אבער אויב איז דא א חקיקה, ס'איז דא כדי שיעור חקיקה פון א אמה על אמה, ס'זאל אויסזען ווי א ד' איז אויך גוט. רואין כל שאילו יחלק יש בו אמה לכאן ואמה לכאן בגובה עשרה, נידון משום זווית שיש בה שני פסים הייסט עס אזוי ווי די צוויי פסים. זאגט ער ווייטער חמשה קנים, וואס וועט זיין א מענטש לייגט ביי א ווינקל? אנשטאטס לייגן א געהעריגע האלץ א אמה על אמה לייגט ער קליינע שטעקעלעך און ער מאכט זיכער ס'זאל נישט זיין קיין שיעור לבוד צווישן זיי, פינף קליינע שטעקעלעך ואין בין זה לזה שלושה, און ס'מאכט אויס פונקט די זעקס טפחים וואס מ'דארף, א אמה איז דאך זעקס טפחים ויש ביניהם, ס'קומט אויס די סך הכל אלעס צוזאמען מאכט אויס שישה טפחים לכאן ושישה טפחים לכאן, די ד', די פיס פון די ד' און די דאך פון די ד', נידונים משום זווית שיש בה שני פסים, איז זייער גוט, דאס איז א ווינקל וואס האט די צוויי פסים און ס'איז אויך גוט. הלכה כ"ט, מותר להקרב ארבע זוויות האלו לבית, מ'קען עס ברענגען זייער נאנט, די מאקסימום האב איך דיר געזאגט יעצט, ביז דרייצן אמות מיט א דריטל פון א אמה, איז די קלענסטע שיעור, מ'קען עס ברענגען זייער נאנט צו די באר, אבער נישט זייער נאנט, והוא שתהיה פרה ראשה ורובה לפנים מן הפסים ושותה, כאטשיג די קו זאל קענען אריינגיין דארט ראשה ורובה צו קענען טרינקען, ווייל אויב נישט, אויב די קו קען אפילו נישט אריינגיין, קוים ס'שטייט מיט די נשמה אין די נאז און ס'גייט אריין, האב איך מורא אז בשעת דו וועסט פיטערן די בהמה, די בהמה וועט געבן א שלעפ ארויס די קאפ און דו וועסט עס ארויסשטופן מחוץ פון דעם גבול פון די פסים וואס דאס טאר מען שוין נישט טון. ווייטער, אף על פי שלא יאחז ראש הבהמה עם הכלי שבו המים. כאטש אפילו ער כאפט נישט אן די קאפ, דאס הייסט א עצה וואלט געווען, ווייסטו וואס, געב צו טרינקען פאר די בהמה, כאפ אים אן די קאפ, זאל נישט קענען אוועקדרייען די קאפ. אבער ניין. איינמאל איך האב מיך פארזיכערט אז ס'איז דא גענוג פלאץ אז ראשו ורובו פון די בהמה איז דארט, דארף מען אפילו נישט אנכאפן די קאפ, ס'איז גוט אזוי אויכעט. הואיל וראשו ורובו בפנים, מותר ואפילו לגמל, אפילו א גמל וואס האט א לאנגע האלז, דארף מען נישט מורא האבן, איינמאל ס'איז ראשו ורובו בפנים, איז מסודר. היו קרובים יותר מזה, אויב ס'איז אזוי נאנט, מ'האט געמאכט די פיר פסים אזוי נאנט צו די באר אז ס'גייט נישט אריין אפילו ראשו ורובו פון די בהמה, אסור להשקות מהן אפילו לגדי שכולו נכנס לפנים. מען דארף אלעמאל זען, מען האט געמאסטן לויט א קי, א קי דאס איז די שיעור הקצר וואס מען האט געזאגט, אה יעצט האב איך א קליין ציגעלע וואס גייט יא אריין, מען האט עס שוין גע'אסר'ט. ווייטער ומותר להרחיק כל שהוא, מען מעג מרחיק זיין א כל שהוא, דאס מיינט לאמיר רעדן פון מאכן גרעסער, א מענטש זאגט איך וויל מאכן מער ווי שלש עשרה אמה ושליש, אויסשפרייטן ס'זאל זיין א ריחוק, די ריחוק מקום מער, דו קענסט עס טון, דו ווייסט וויאזוי. ער מאכט א ריחוק מקום, אבער ער לייגט צו אזעלכע העלצערלעך אז צווישן די ווינקעלע, די ד', און די נעקסטע האלץ, אין אנדערע ווערטער צווישן ד' און ד', למשל צווישן צפון און דרום, זאל זיין נאך א האלץ, און צווישן די צוויי העלצער זאל קיינמאל נישט זיין רציפות'דיגע דרייצן אמות ליידיג, די מאקסימום אלעמאל זאל זיין י ג אמה ושליש, און נאכדעם זאל מען זיך באגעגענען מיט א פס, די פס פון די ד', אדער כאטשיג מיט א האלץ, קען דאס מ'קען מאכן זייער ברייט די שטח, מ'קען עס מאכן ווי ברייט מען וויל, ווילאנג מ'האלט אין איין צולייגן העלצער צו דעם. דאס זאגט ער דא, ומותר להרחיק כל שהוא וויפיל מען וויל, ובלבד שירבה בפסים פשוטין געהעריגע גראדע פסים שמניחין אותם בכל רוח ורוח, כדי שלא יהא בין פס לחבירו, יתר על 13 אמה ושליש, הלכה ל'. לא הותירו הפסים האלו אלא בארץ ישראל, ולבהמת העולה רגלים בלבד, נאר אין ארץ ישראל פאר די וואס גייען עולה רגל זיין, והוא שיהיה באר מים חיים של רבים, ס'מוז זיין א באר מים חיים, וואס דעמאלטס קען מען פארשטיין עס האט עפעס א חשיבות און מען האט עס מתיר געווען, אבער סתם אנדערע וואסער נישט. אבל אדם, א מענטש למשל, טאר נישט מאכן די גאנצע היתר נאר פאר די בהמות, א מענטש קען זיך א עצה געבן אליין, שפרינג אריין אין די בור און טרינק פון דארט אין רשות היחיד, אבל אדם ירד לבאר וישתה, או יעשה לו מחיצה מקפת לבאר, אדער זיי מוחל מאך א געהעריגע מחיצה גבוה עשרה טפחים ויעמוד בתוכה, מען קען אין די מחיצה קען ער גיין שעפן און טרינקען ווי א נארמאלע מענטש וידלה וישתה, ואם היה הבאר רחב הרבה, לאמיר זאגן אז די באר איז זייער ברייט, מען קען נישט אראפקריכן דארט, מען קען נישט לייגן איין פיס דא און איין פיס דארט ווייל ס'איז זייער ברייט, שאין אדם יכול לירד בו הרי זה ידלה וישתה בין הפסים, דעמאלטס מעג מען טאקע יא גיין טרינקען בין הפסים, הלכה ל"א, וכן בור הרבים ובאר היחיד אפילו בארץ ישראל, אויב די בור באלאנגט פאר רבים, אדער א באר פון א יחיד אפילו אין ארץ ישראל, אין ממלאין מהן אלא אם כן עשו להם מחיצה גבוה עשרה טפחים. למעשה די גמרא א גאנצע סוגיא וועגן דעם, מ'האט נאר מתיר געווען דווקא ווען ס'איז אזוי ווי ס'איז ארץ ישראל, ס'איז א באר, ס'איז א באר מים חיים, ווייל לאמיר זאגן א בור קען זיך שנעל אויסטרוקענען, און רבים איז אויך א מעלה, ס'איז באר מים חיים של רבים, אמאל א יחיד קען האבן אנדערע מציאות, אין א רבים קען מען זיין זיכער דא בלייבט עס א אפענע פלאץ, מ'וועט אלעמאל האבן וואס צו טון, מ'וועט אלעמאל האבן וואסער דא, איז דא איז מען פארזיכערט סיי עס א באר און נישט קיין בור, און סיי עס א רבים און נישט קיין יחיד, נאר דעמאלטס האט מען עס מתיר געווען. הלכה ל"ב הממלא לבהמתו בין הפסים, איינער וואס פילט אן וואסער פאר זיין בהמה, ממלא ונותן בכלי לפניה, ער גיסט אן דעם טעפל וואס ער האט גענוצט, גיסט ער אריין די וואסער אין דעם שיסל פון וואס די בהמה טרינקט ארויס, ואם היה אבוס, וראשו נכנס לבין הפסים, וואס וועט זיין אז די אבוס, די שיסל פון וואס די בהמה טרינקט ארויס, די קאפ, די עק דערפון גייט אריין לבין הפסים, והיה גבוה עשרה ורחב ארבעה, לא ימלא ויתן לפניה. איז דא עפעס א גזירה וואס די חכמים האבן געמאכט אז וואס? אז מען זאל נישט אריינגיסן יעצט די אבוס, איז אזא שיסל וואס ס'קען זיך ארויסציען חוץ לבין הפסים, דו גיסט אריין די וואסער, און די סדר איז געווען אז די בהמה איז געשטאנען פון די אנדערע זייט, און די בהמה דארף נישט אריינקומען אין די פסים, די בהמה קען שטיין אין אזא שטאל א פארמאכטע פלאץ, און איך גיס אריין אנפאנג פון די אבוס און ס'גיסט זיך אראפ אזוי שיפערהייט האט מען געמאכט דעם אבוס ס'זאל אראפקומען ביז ווי די בהמה שטייט און טרינקט, אבער וואס די פראבלעם איז אזוי. והיה גבוה עשרה ורחב ארבעה לא ימלא ויתן לפניה שמא יתקלקל האבוס ס'גייט אפשר קאליע ווערן די אבוס ויוציא הדלי לאבוס ומן האבוס לקרקע רשות הרבים עפעס וועט קאליע ווערן דארט ווי די בהמה שטייט און טרינקט וועט ער גיין ארויסנעמען די דלי צו דעם אבוס ער קען דאך נישט גיסן יעצט פון דא און ס'זאל זיך אראפרינען ווייל עפעס. קאליע געווארן, וועט ער גיין מיט די דלי טאקע אנצוגיסן די בהמה בפועל, און דערווייל גייט ארויס פון דעם אייבערשטער קרקע לרשות הרבים, אלא ממלא ושופך ושותה מאליה, ער זאל טאקע זען נאר ממלא זיין, אנגיסן, ס'זאל פון זיך אליין טרינקען אבער נישט טאקע ארויסגיין מיט די כלי. הלכה ל"ג, הזורק מרשות הרבים לבין הפסים חייב, איינער וואס ווארפט אריין פון די גאס צו די בין הפסים שטח איז ער חייב, ווייל אונז האבן דאך געשמועסט אז וואס ווערט מיט די גאנצע שטח פון בין הפסים א געהעריגע רשות היחיד, הואיל ויש בכל זווית וזווית מחיצה גמורה שיש בה גובה עשרה ויותר מארבעה על ארבעה, והרי הרביע ניכר, מען זעט אז דאס איז עפעס אזא מין פארמאכטע מחיצה, ונראה, ונעשה כל שביניהם רשות היחיד אפילו היה בבקעה, ואין שם ביניהם באר. אפילו סתם אזוי, ס'איז נישטא קיין באר, גראדע דא בין איך עס מתיר נאר וועגן א באר, אבער די פאקט, געדענק, אלעמאל ווען ס'איז דא פיר דלת'ס ארום א שטח ווערט דארט פארמאכט פאר רשות היחיד, שהרי בכל רוח ורוח פס מכאן ופס מכאן. נישט אז כ'וועל לאזן דארט טראגן, לקולא. לאזן לאז איך נאר פאר די וואסער פאר די בהמות, אבער מן התורה ווערט עס א רשות היחיד צו זיין חייב. ואפילו היו רבים בוקעין ועוברים בין הפסים, לאמיר זאגן מ'האט געמאכט א באר און ארומגענומען מיט די פיר דלת'ס, אבער מענטשן שטראמען מען גייט דורך, און ס'איז עפעס א חוזק צו זאגן אז ס'איז א רשות היחיד. נאך אלץ, לא בטלו המחיצות והרי הן כחצר שהרבים בוקעים בה, וואס והזורק לתוכן איז חייב, ומותר להשקות הבהמה ביניהן אם היה ביניהן באר. און ווייטער וויבאלד ס'האט א געהעריגע דין ווי א רשות היחיד אפילו מענטשן שטראמען דארט מעג מען געבן צו טרינקען פאר די בהמות. הלכה ל"ד. חצר שראשה אחד נכנס לבין הפסים, לאמיר זאגן א חצר וואס איינע פון די עקן פון די חצר, ס'גייט אריין, מ'קומט אריין צו די בין הפסים, מותר לטלטל מתוכה לבין הפסים, דאס מיינט ס'איז מחובר צווישן די חצר, און מ'קען ארויסגיין גלייך אריין צו די פארמאכטע בין הפסים, מעג מען מטלטל זיין מבין הפסים לתוכה. און די ווארט איז דא, כאטש אפילו מ'טאר נישט געווענטליך מטלטל זיין פון איין רשות היחיד צום אנדערן אן דעם וואס מ'האט געמאכט אן עירוב, אבער דא דארף מען נישט קיין עירוב, פארוואס? ווייל די בין הפסים איז נישט קיין רשות היחיד וואס באלאנגט פאר איינעם, כאטש אפילו די עולי רגלים נוצן דאס, אבער ס'איז נישט אז אה די חצר באלאנגט פאר די קבוצה פון מענטשן, און די בין הפסים פאר אנדערע קבוצה, וויאזוי מעג מען גיין? ס'איז פשוט אז מ'מעג. וואס געשענט אבער ווען ס'איז דא צוויי חצרות, און ביידע חצרות זענען אפן צו די בין הפסים, ס'הייסט פון די חצר קומט מען ארויס און מ'זעט זיך אויף איינמאל אין די בין הפסים שטח, און די זייט איז דא א אנדערע חצר, דא ווערט שוין א פראבלעם, ווייל די אנשי החצר זיי. פילן אז די בין הפסים ווערט א הרחבת הגבולות, ס'איז א המשך פון זייער חצר, און זיי באנוצן זיך מיט דעם אזוי ווי מ'האט טאקע געזאגט אז מ'מעג, אבער נאכדעם די אנדערע אנשי החצר פון דעם צווייטן חצר באנוצן זיך אויך מיט די בין הפסים'דיגע שטח, דא ווערט א ערבוביה פון א נוצן, פון א השתמשות, פון צוויי אנדערע קבוצות, און אויף דעם פעלט זיך שוין אויס אן עירוב, נאר אויב וועט זיין א עירוב, דאס מיינט אז מ'זאל טרעפן א טיר. צווישן די צוויי חצרות, נישט אז זיי קומען זיך צוזאם אין די בין הפסים, דאס אליין מאכט זיי פאראייניגט, ניין, ס'איז דא א דין, ס'מוז זיין א טיר, מסתמא דא א חצר וואס איז אפגעטיילט, די צוויי חצרות זענען דאך אפגעטיילט מיט א וואנט, אבער אויב ס'איז דא א טיר אדער א פענסטער צווישן זיי, זאלן זיי אינעווייניג מאכן אן עירוב, און יעצט זענען זיי געווארן ווי איין משפחה, קענען זיי ביידע ארויסגיין לבין הפסים און זיך משתמש זיין דארט צוליב דעם עירוב, דאס איז וואס ער זאגט, היו שתי חצרות, אסורין עד שיערבו ביז זאלן מאכן א עירוב, יבשו המים בשבת, אויב אינמיטן שבת ווערט אויסגעטריקענט די וואסער, אסור לטלטל בין הפסים, שלא נחשבו מחיצה לטלטול בתוכן, אלא משום המים, ווייל למעשה האט מען נאר מיקל געווען צוליב די וואסער, אבער אויב ס'איז נישטא קיין וואסער איז אויס, באו לו מים בשבת מותר לטלטל ביניהם, די זעלבע זאך פארקערט אז ס'איז קודם נישט געווען קיין וואסער אינמיטן שבת קומט אן וואסער איז מותר, ווייל בעצם. איז דאך עס א רשות היחיד אזוי צו אזוי, נישט די וואסער מאכט עס רשות היחיד, אבער נאך מער אפילו אויב די וואסער וואס מען ברענגט יעצט אינמיטן שבת וואלט עס געדארפט מאכן ווי א רשות היחיד וואלט עס אויך געקענט ארבעטן ווייל מען קען אינמיטן שבת מאכן רשות היחיד, שכל מחיצה שנעשית בשבת שמה מחיצה. זאגט ער ווייטער מבוי שניטלה קורתו או לחייו בשבת, וואס איז זיין א מבוי וואס מען האט עס מתקן געווען מיט א קורה אדער מיט א לחי, דאס איז די זעלבע סארט שאלה וואס איז דא גערעדט וועגן די וואסער, און אינמיטן שבת איז אוועקגענומען געווארן די קורה אדער לחי, אסור לטלטל בו אף על פי שנפרץ לכרמלית, כאטש אפילו עס איז נאר אפן צו א כרמלית נישט צו קיין רשות הרבים, עס איז נאר א איסור דרבנן, מען טאר אבער נישט מטלטל זיין דארט שבת, דאס הייסט ביז מוצאי שבת פון ווען ס'איז ניטלה איז א פראבלעם. הלכה ל"ה, אכסדרה בבקעה, מותר לטלטל בכולה, א מענטש האט אן אכסדרה, אכסדרה מיינט, ס'איז דא א דאך, עס איז דא דריי ווענט, ס'איז מחלוקת אין דעם אבער דאס איז שיטת רמב"ם, איין זייט איז אבער אפן. בקיצור, דריי ווענט מיט שטאנגען, מיט א דאך, און איין זייט איז אפן. מעג מען געהעריג מטלטל זיין אונטער דעם אכסדרה? איי. מען טאר זיך נישט מטלטל זיין, ס'איז אפן פון איין זייט, זעסט דאך ביי מבוי ווייל ס'איז אפן פון איין זייט מוז מען לייגן א לחי אדער א קורה, אבער דא ווערט עס פארמאכט, וויאזוי? ואף על פי שהוא שלש מחיצות ותקרה, ס'האט נאר דריי מחיצות, שאנו רואין כאילו פי תקרה יורד וסותם רוח רביעית, ס'איז דא א דאך, און די פי תקרה, די עפענונג פון אויבן, געבט א לאז אראפ א וואנט. ס'איז דא א דעה וואס האלט אז אפילו ס'איז נישט דא קיין איין וואנט, מ'קען האבן פיר שטאנגען מיט א דאך, און אלע פיר ווענט לאזן זיך אראפ מיט די פי תקרה יורד וסותם פון אלע זייטן. אבער דער רמב"ם נעמט אן ווי די שיטה אז נאר ווען ס'איז דא קודם גשמיות'דיגע שלש מחיצות, און מ'דארף צומאכן די פערדע זייט, נאר דעמאלטס איז יורד וסותם, און דאס איז טאקע וואס איז געשען, ס'מאכט צו די פערדע זייט. והזורק מרשות הרבים לתוכה פטור. און ווען איינער ווארפט פון רשות הרבים לתוכה איז ער פטור, כזורק למבוי סתום שיש לו קורה. דער רמב"ם גייט דא ווייטער לשיטתו, כאטש אפילו ס'איז פארמאכט, ס'איז נישט געווארן א רשות היחיד, ס'איז געווארן א כרמלית. א כרמלית ווי מ'מעג אבער טראגן, ווייל ס'איז דא א היכר, אזוי ווי יעדע מבוי האלט דער רמב"ם אז דו לייגסט א לחי ווערט עס אינגאנצן פארמאכט פון די פערדע זייט, אבער אויב מ'לייגט א קורה פון אויבן, איז די גאנצע מבוי נישט מער ווי א כרמלית, איך מעג טראגן דארט, די כרמלית וואס איז אסור מדרבנן צו טראגן, דא מעג מען יא טראגן ווייל ס'איז דא א קורה, אבער לחומרא אויב איינער וועט ווארפן עפעס פון די גאס אריין צו דעם מבוי, לענינינו אריין צו דעם אכסדרה, זאגט די רמב"ם וועט ער נישט זיין חייב ווייל ס'איז נישט מער ווי א כרמלית. בית או חצר שנפרץ קרן זווית שלה, ס'האט זיך. אפגעריסן דער ווינקל בעשר אמות, עס מיינט ממש אין די זייט אנפאנג, הרי זה אסור לטלטל בכולו, קען מען נישט מטלטל זיין בכולו אין די גאנצע הויז. דאס הייסט אנדערש ווי געווענטליך וואס מען זאגט, א הויז מעג זיין אויפגעריסן ביז צען אמות, א חצר מעג זיין אויפגעריסן ביז צען אמות, ווייל ביז צען אמות הייסט א פתח, וואס איז די עוולה אז מיין חצר האט דא א פתח און דארט א פתח, איז אבער דא אמאל וואס צען אמות איז שוין צופיל. ווען ס'איז ביי די קרן זווית ביי א ווינקל, ווייל מ'קען זאגן א פתח, מ'מאכט נישט קיין פתח ביי א ווינקל, אינמיטן א וואנט קען מען זאגן איז דא א פתח, אבער פונקט ביי די ווינקל ווי ס'דרייט זיך איין למשל מזרח צפון, און ביי עפעס א מזרח צפון איז אויפגעריסן צען אמות, וואס איז צו זאגן איך בין עס מחשיב איך קוק עס אן ווי א פתח, מ'זאגט נישט אזוי אף על פי שכל פירצה שהיא עד עשר אמות כפתח, אבער אין עושין פתח בקרן זווית, ואם עושה שם קורה מלמעלה על אורך הפירצה. אויב איז דא א קורה דארט וואס לויפט ווייטער, ס'איז טאקע אויפגעריסן פון אונטן די וואנט, אבער ס'איז דא א קורה, א שטעקן וואס לויפט דארט דורך, ורואין אותה שירדה וסתמה, און מען קוקט ווי ס'קומט אראפ פון אונטן, ומותר לטלטל בכולו, והוא שלא תהיה באלכסון, ס'זאל נישט זיין שיפערהייט נאר גראד. הלכה ל"ו, האצבע שמשערין בה בכל מקום היא רוחב הגודל של יד, מ'דארף וויסן אלעמאל ווען מ'רעדט פון א אצבע, רעדט מען די ברייטקייט, פון די ברייטע פינגער, פון די גודל, פון די קליינטשיגע פינגער, די ערשטע ברייטע פינגער. והטפח ארבע אצבעות, און ווען מען האט א טפח דארף מען וויסן מען האט פיר אזעלעכע אצבעות. וכל אמה האמורה בכל מקום בין בשבת בין בסוכה וכלאים היא אמה בת שישה טפחים, דאס איז א יסודות'דיגע שטיקל וואס ער זאגט דא. א אמה איז זעקס טפחים, א טפח איז פיר פינגער, און די פיר פינגער רעכנט מען וועלכע פינגער די ברייטקייט פון די אגודל, ופעמים משערין באמה בת שישה טפחים דחוקה זו לזו, אמאל רעכנט מען זעקס קנאפע טפחים, ופעמים משערין באמה בת שישה שוחקות, אזוי ווי ס'שמייכלט, ס'איז אויסגעשפרייט, אזוי ווי א מענטש עפנט אויף די מויל ווען ער שמייכלט, שוחקות ורווחות, וזה וזה להחמיר. ס'קען זיין חומרא אויף ביידע זייטן. אמאל ווען מ'האט לענגער איז א חומרא, למשל מ'דארף האבן דווקא גרויסע אמות וואס איז אפענע זעקס טפחים. און אמאל איז פארקערט, איז די חומרא איז ווען ס'איז קליין, ווען ס'איז קליינע זעקס טפחים קען מען זאגן ווען עפעס ווערט פסול קען מען זאגן ס'ווערט שוין שנעלער פסול, ווי נאר דו האסט שוין די זעקס טפחים, אפילו קנאפע זעקס טפחים איז שוין פסול, בקיצור ס'קען זיין אמאל א חומרא אמאל א קולא, און אלץ זאגט מען עפעס אנדערש, זאגט ער פעמים, ס'ווענדט זיך, כיצד? משך מבוי בארבע אמות שוחקות וגובהו עשרים אמה הצבת. די משך פון א מבוי איז ארבע אמות שוחקות, מוז זיין ברייטע ארבע אמות, קומט אויס ווען איינער האט, אה, לאמיר זעהן, איך האב א מבוי, איך וויל עס מתקן זיין, אבער די מבוי מוז דאך זיין ד' אמות, אז נישט קען מען נישט מתקן זיין בלחי וקורה, איך האב שוין קנאפע ארבע אמות, ניין, ס'מוז זיין שוחקות, בנוגע די הייעך פון עשרים אמה, וואס מ'זאגט אויב למעלה מעשרים אמה איז פסול, איז הצבות, הצבות מיינט ווי נאר דו האסט קנאפע, וועט א מענטש זאגן, כ'האב עשרים אמה דארט אבער ס'איז נאכנישט די ברייטע עשרים אמות, ניין ס'איז גענוג קנאפע צוואנציג אמות, עצבות מיינט ווען איינער איז טרויעריג, עצוב, פארקערט פון שוחק, ווען ס'איז קנאפ צוזאמגעשטופט איז אויך א פראבלעם. רוחב הפרצה עשר אמות, דאס איז מ'טאר נישט האבן, רוחב הפרצה איז צען אמות, הצבות, דאס מיינט ווי נאר ס'איז דא הצבות, צען הייסט עס שוין א פרצה, וכיוצא בהן לענין סוכה וכלאים, די זעלבע זאך לגבי סוכה און כלאים.